Agadal tayo manen. Ket lukibenyo dagiti Bibliayo iti Apokalipsis Kapitulo 1 iti versikulo 3. Apokalipsis Kapitulo 1 versikulo 3. Agigiddan tayo nga mangbasa. Nagasat ti bumasa ken dagiti agdengeg kadagiti sasao ti padto ket salimetmetanda dagiti banbanag a naisurat ken kuana tati panawen asidegen. Iti daytoy a bersikulo saritaen na ti maipanggep iti kinagasat. Ti panangipagarup ti tao ti kinagasat ti umay ti panunot da ket dagiti banbanag a para kadagiti pisikal a kasasaad da. Dagiti tao kanay na pagsasaritaan da a nagasat da no nabaknang da, nagasat da no nasalunat da, nagasat da no tiddog ti biyag da, nagasat da no adu ken nasayat dagiti gagayem da, ngem saan akasta ti kayat asawen daytoy a kinagasat iti daytoy a bersikulo. Ti kinagasat ako na ditoy ket ti kinagasat a maddaan iti biyag nga agnanayon. Kunana nga ti tao nga bumasa iti sao ti padto, denggen na ti sao ti daytoy a padto ket salimetmetan na dagiti naisurat isu ti nagasat. Ti intayo adalan tatta isu ti maudi nga libro iti Biblia nga isu ti libro ti Apokalipsis. Iti panangadal tayo iti libro ti Apokalipsis, umuna dinggen ken basaen tayo. Maamuan tayo ito dagitoy duwa, gaputa dingdinggen ken basbasaen tayo. Ken kunana ditoy nga dagijay nga mangsalimetmet kadagiti na isurat ken kuana ket isudan to dagiti nagasat. Jak maibaga no kasano asalimetmetan nyo dagiti banbanag a naisurat iti padto. At damet laeng kada kayo. Mabalin tayo abasaen amin dagitoy ken denggen tayo dagitoy asasao. Ngem iti panang salimetmet adda iti tonggal maysa no pilyen na nga awatan tinangeg na wenno saan da nga awaten tinangeg da. Iti libro ti Apokalipsis adu dagiti paset na nga narigat nga maawatan ti tao. Ti libro ket insurat ni Apostol Juan maysa kadagiti disipulos a pinili ni Jesus amang kadkadwa ken kuana ang mga rami ti trabaho na dito'y rabaw ti daga. Ni Juan ket adda idi iti isla ti Patmos ket idi agkarkararag na awat na ti paltiing a naggapu nga mismo iti Dios. Ti isla ti Patmos ket adda iti Aegean Sea ita paseten ti Greece. Ngem ti lokasyon na adda iti asideg to Turkish mainland. Agpungan iti laod ti syudad ti Turkish Seljuk ti moderno anagan ti daan a syudad ti Efeso. Ti Efeso isu ti pakasarakan ti iglesia nga nagsuratan ni Pablo iti surat na kadagiti taga Efeso. Agurup dua nga oras ti panaglayag manipud Seljuk aginggana iti isla ti Patmos iti Aegean Sea. Inawat ni Juan dagitoy nga paltiing iti madamang agkarkararag iti aldaw ti panaginana iti isla ti Patmos. Kitain tayo man, ti kasasad ni Juan, iti daytoy nga paltiing, tapno mamuan tayo no pudnuwen no saan dagitoy asasao. Naadal tayon dagiti na dumaduma apaset ti Biblia, babaen iti paulo nga ti Biblia ket pudno. Itamapan tayo iti libro ti Apokalipsis, ket amuen tayo no dagitoy asasao ang naisurat, ditoy ket pudno da. Ti adadalan tayo nga ti Biblia ket pudno, indanon na tayon, kadagiti na dumaduma nga direksyon. Inadal tayon ti panamarswa, ket natakwatan tayo nga ti Diyos pinarswa na ti lubong. Inadal tayo dagiti na dumaduma, a teksto manipod iti lawag, ti siyensya, ken lawag ti history, ken no kasano nga aramaten, iti pudno, ken kasasaad ti lubong, iti napalabas, ken iti agdama. Kinapudno na, ti libro ti Apokalipsis, ket may sa apaset ti Biblia alikliklikan dagiti at tao abasaen. Gaputa uray basaen da, di demet lang maawatan ti kayat na nga sawen. Nalabit ad ado dagiti pan nakaipataros an aramid iti daytoy a libro,
ngem iti oray anya a libro ditoy lubong. No kitain tayo dagijay, masarakan tayo abasit laeng tinaaramat a kinapudno. Iti kaadwan, impataros dagiti at tao daytoy a libro iti pagragsakan da. Isu nga adu ti saan nga apagiso ti pannakaipataros na. Ti kapitulo 1 isu ti pakpakaunana. Kapitulo 2, 3 ken 4 saraytaen na dagiti 7 nga iglesia. Ti kapitulo 5 aging ganat 19 trataren na ti panawen ti tribulasyon. Iti masakbayan daytoy lubong ket aglasat iti nakaamamak a tuok. Dagitoy a kapitulo isu ti naglaon ti padto may panggep iti daytoy. Ket ti kapitulo 20 trataren na ti 1,000 atawen ti pagarian. Daytoy isu ti milenyum. Kamaudyanan na kapitulo 21 ken 22 saraytaen na may panggep ti agnanayon a pagarian ti langit. Ti libro ti Apokalipsis nabingay iti 5 a seksyon. Ngem kada tayo ita ti kapatgan kadakwada ket ti seksyon 3 kapitulo 5 aging gana ti 19 trataren na ti tribulasyon. Kas kinunakon, ti kapitulo 2 ken 3, saritaen na ti 7 nga iglesia, ken adupay ti kinapudno a pakasaritaan, may panggep kadagitoy 7 nga iglesia. Dagiti iglesia, ana isurat kadagitoy a kapitulo, ket pakasaritaan dagiti 7 nga iglesia. Tinagan dagitoy nga iglesia, ket tinagan ti lugar, a masarakan iti laod ti Turkey. Kastamet nga dagitoy 7 nga iglesia, isuda ti 7 nga panawen, kabayaten ti 2,000 atawen dagiti iglesia ti hentil. Dagitoy 7 a panawen, nagparangdan iti history, kas iti pannakaipadto na ditoy. Lukiben tayo ita ti Apokalipsis kapitulo 5. Apokalipsis kapitulo 5, bersikulo 1 agpatinggana ti bersikulo 7. Bersikulo 1 agpatinggana ti bersikulo 7. Ket nakitak iti makanawan dedi agtutugaw iti trono ti maysa a pagbasaan a nasuratan iti uneg ken iti ruar ket naselwan kadagiti 7 a selyo. Ket nakakitaak iti maysang anghel aman nakabalin nga yaw-awag na iti dakkel a timek. Si asinno ti maikari amang bistrad iti pagbasaan ken mangwarwar kadagiti selyona. Ket awan iti langit ket uray iti rabaw ti daga, uray iti uneg ti daga ti makabalin amang bistrad iti a pagbasaan, uray no kumita laeng ken kuana. Ket siyak nagsangsangitak unay taawan tinasarakan a maikari anang bistrad idi a pagbasaan wenno kumita ken kuana. Ket maysa kadagiti lalakay kinunana kanyak saan kang agsangit. Adtoy ti leon ti tribu ti Huda, iti ramot ni David, nagbalegi tapno bistraden na ti pagbasaan ken tapno warwaren na dagiti 7 a selyona. Ket nakitak nga agtatakder iti nagtingaan di trono ken dagiti 4 a paraso a sibibiyag ken dagiti lalakay ti maysa a kordero a kasla napapatay idi isu nga adda 7 a sarana ken 7 a matana nga isuda dagiti 7 nga espiritu ti Dios a naibaon iti suamin a daga. Isu nga immasideg ket innala na dedi pagbasaan iti ima a makanawan dedi agtugtugaw idi trono. Agpatingga tayo pala nga agbasa dita. Jak pinanggep nga ilolawag ti tunggal bersikulo, ngem kayat ko laeng akitain tayo, dagiti kang runaan nga paset nga kas ibagana ditoy. Daytoy daydi agtutugaw iti trono, isu ti Dios. Iti Apokalipsis na ipakita ken Juan tilanga ti langit, tinagloryaan a buya ket naipaltiing ken kuana. Adda trono, tugaw ti ari, ket adda agtutugaw iti trono. Dahil agtutugaw iti trono, ket adda pagbasaan iti makanawan nga imana. Nakaigem iti pagbasaan, ket ti adda na isurat iti pagbasaan, nasuratan iti uneg ken iti ruar. Kunana pay ditoy nga daytoy a pagbasaan, ket naselwan kadagiti 7 a selyo. Dagitoy a selyo, ket kasla kadagiti us-usaren, dagiti adda iti turay, idi unana a tiyempo, nga usaren da ti wax, apang selyo ti dokumento da, ken markaan da iti personal stamp wenno singsing da. Tano na silwanan di pagbasaan iti kastoy, awan ti makalukaten Apolos. Basahin tayo ti bersikulo 2. Basahin tayo ti bersikulo 2 ken 3. Ket nakakitaak iti maysang anghel aman nakabalin nga yaw-awag na iti dakkel a timek. Siya sino ti maikari amang bistrad iti pagbasaan, ken mangwarwar kadagiti selyona, ket awan iti langit, ket uray iti rabaw ti daga, uray iti uneg ti daga,
tinakabalin amang bistrad idi apagbasaan uray no kumita laeng kenkwana. Ni Apostol Juan kayat nga amuwen no anya ti adda iti pagbasaan. Amuna talaga ang napatig tinaisurat ket masapol at tinaisurat ket maipakaammo. Ngem awan ti makabalin amang bistrad idi apagbasaan. Sunga kunana nga ni Juan nagsangit iti kastaunay. Apay akasto iti reaksyon na? Saan napagduadwaan nga amuna nga adda palimed ang naisurat iti dayo ti apagbasaan. Amuna nga adda napatig a kinapudno ditoy. Uri na ipakaammo amin ken kuana dagitoy saan nga eksakto ti panakaammo na dayo ti a kinapudno ken palimed. Isu nga nagsangit gaputa ammo na ang napatig ti naisurat iti pagbasaan ket kayat na nga amuen no anya daytoy. Versikulo 5. Ket maysa kadagiti lalakay kinunana kanyak saan ka nga agsangit adtoy ti leon iti tribu ni Juda iti ramot ni David nagbalegi tapno bistrade na ti pagbasaan ken tapno warwaren na dagiti 7 a selyona. Iti sabali nga sao awan sa bali anapili no diti nagbalegi tinangabak ken ni Satanas ken ti lubong tinagbalegi ti manglukat iti pagbasaan. May salaeng tinagbalegi ket isu ti kunana ditoy ramot ni David nga isu ni Jesus. Dagiti lalakay kunada nga ni Jesus tinagbalegi isut mangwarwar iti selyo ken manglukat iti pagbasaan. Bersikulo 6. Ket nakitak nga agtatakder iti nagtingaan di trono ken dagiti 4 a parso a sibibiyag ken dagiti lalakay ti maysa a kordero akasla napapatay idi isu nga adda 7 a sarana ken 7 a matana nga isuda dagiti 7 nga espiritu ti Dios a naibaon iti suamin a daga. Kunana ditoy nga iti tenga tinailangitan nga trono agtatakder ti kordero. Daytoy a kordero ket isu ni Jesus. Iti sumarsaruno mabalin a maawatan yo no apay ani Jesus ket isu ti kordero. Bersikulo 7. Isu nga immasideg ket inala na dedi pagbasaan iti ima a makanawan dedi agtutugaw iti trono. Ti kordero immasideg inala na di pagbasaan inikat na dagiti selyona imbaga na ti naisurat iti pagbasaan. Apay a naisurat amin dagitoy. Apay na ibagbaganan ti pannakalukat ti pagbasaan. Apay a naisurat ditoy. Anyat kayat na nga sa uwen ti maikalima nga kapitulo ti Apokalipsis. No maawatam ti ibagbaga ti kapitulo 5, nalakantun nga maawatan, dagiti sumarsarunupay nga kapitulo iti Apokalipsis. Ti rason no apay nga adu ti saan nga makaawat iti libro ti Apokalipsis, ngamin, saan da nga mailasin nga iti ayan ti tulbek, ket masarakan, iti daytoy maikalima nga kapitulo ti Apokalipsis. Dita ti ayan ti tulbek. No saan nga masarakan ti tao daytoy, narigat nan tumet nga maawatan, daytoy nga paltiing. Isu nga no maawatan tayo ti kapitulo 5, maawatan tayo tumet 10, ti pakabuklan ti Apokalipsis. Mangiligpit kayo, ti bookmark ti daytoy nga paset, tabasain tayo, ti Levitico kapitulo 25. May katlo nga libro iti daan nga tulag. Genesis, Exodo, Levitico. Levitico kapitulo 25, bersikulo 23, ingganat bersikulo 28. Ket ti daga saan to amalako iti awan patinggana, ket ti daga kukwak, tada kayo ganganaet ken magipagtaeng kayo la kanyak. Ket iti amin a daga nga ikutan yo ipasubot yun to. No ti kabsat mo ta pumanglaw ket mangilako ka dagiti kukwana, ti kabagyan na kaasitgan umay nanto subbuten ti inlako ni kabsat na. Ket no ti maysa a tao awan ken kuwana ti mangsubot, ket bimmaknangin ket addaanton ti umanay apang subot na, ibilang na nga rod dagiti tawen apan nakalako na, ket isublin na ti matda iti nangilakwan na, ket agsublin to ti panagtagikwaen na. Ngem no di nanto mabalin apasublian ken kuwana, dayjay nga rod inlako na mabatin to iti ima ni gimmatang agingga iti tawen a jubileo, ket iti dayta a jubileo mayawat to ket tinaglako agsublin to iti kukwana.
Anyat ket asawen amin dagitoy. Dagiti Israelitas rimuarda iti Ehipto, nagnada iti naunday adalan iti letang, agingga anakadanon da iti daga ti Kanaan. Indauluan ni Moises ida, ngem idinatayin ni Moises, ni Josue tinangidalan ka dagiti Israelitas amang tagikwa iti daga ti Kanaan. Kas tinaibaga kon idi simrek dagiti Israelitas iti daga a Kanaan adda 7 a tribo nga agnan ed sadyay. Laksid kadagiti Filistios. Adda 7 nga tribo ti Amorios nga agnanaed iti daga a Kanaan iti daydi at tiyempo. Ngem iti simrek dagiti Israelitas tinagikwada ti daga. Iti dayta at tiyempo adda 10 ket 2 a tribo ti Israel. Isu at ti daga ket nabingay iti 10 ket 2 a paset. Maysa iti tunggal tribo. Ket itunggal tribo, biningay damit ti dagada iti kada pamilya ti tribo da. Kalpasan di pa naglaed da ti basit a panawen, no ti tao ket pumanglaw nga masapol nga ilako na ti dagana, masapol nga ilako na iti kaasitgan nga kabagyan na. Ngem no awan kaasitgan na kabagyan na ang makabalin agumatang iti daga, masapol nga ilako na iti sumaganad a kabagyan na. Dahito iti sistema nga inararamid da. Ngem uray na ilako iti kastoy awagas, saan a permanente ti pannakalako na. Ti daga ket agtilineed iti nanggatang iti 50 a tawen. Kalpasan na, maisubli ti daga iti dati nga agtagikwa. Kalpasan ti 50 a tawen, ti daga ket maisubli iti dati nga makinkukwa. Ti may 50 nga tawen ket isu ti tawen ti Jubilee. Iti Israel adda fiesta a maawagan tawen ti Jubilee. Ti tawen ti Jubilee, isu ti tawen nga dagiti naglako, kadagiti dagada, ket mapasublida, ti inlako da nga daga, manipod kadayjay nang gatang kadakwada. Agingga ita, adun a Hudyo ti agaw-awid iti Israel. Ti kibbutz movement, ken ti Moshev movement, ket grupo dagiti tao bumulbulod iti daga ti gobyerno. Ngem iti daytoy akaso, matagikwada laeng ti daga iti lasod ti 50 a tawen. Buluden da ti daga iti gobyerno iti 50 a tawen, ket kabayatan dagitoy a tawen, trabahuenda. Ngem numalpas ti 50 a tawenen, ti daga maisubli manen iti gobyerno. Nang rugi daytoy a policy iti sistema a naadaptar kadagiti napalabas. May papan iti panaglako ken panaggatang ti daga. Anyat mapasamak no ilako dagiti Israelitas ti dagada, no gumatang ken aglako tayo, masapol nga adda kasuratan ti ginatang tayo. Daytoy ket kontrata nga ibagana ti lugar nga ayan ti daga, no asinno ti aglako, ken no asinno ti gimatang, ken no mano ti bayad ti daga, ken da dumapay. Ti pinagbayad da, amirisen, dagiti mangsaksi, ket ipermada tinaganda. Kastoy ti agaramid, ti kontrata, iti panaggatang wenno panaglako. Kalpasan na addan to mga miris kadagitoy nga kasuratan. Basahin tayo ti Jeremias Kapitulo 32. Masarakan dayto nga libro, iti asitig titing nga ti Biblia. Jeremias Kapitulo 32, versikulo 6, agpatingga ti versikulo 15. Basaen tayo. Ket ni Jeremias kinunana, ti sao ni Hiuba dimteng kanyak a kinunana, adtoy ni Hanamel nga anak alalaki ni Salum nga ulitig mo, umaytuken ka akunana, gatangem ti talon ko nga adda ija anatot, taaddaken ka ti kalintigan amang subot tapno gatangem. Iti kasta ni Hanamel nga anak alalaki ni ulitig ko, imay kanyak iti paraangan, ti gwardya babaen ti sao ni Hiuba, ket kinunana kanyak, agdawatakken ka, gatangem ti talon ko nga adda ija anatot, nga adda iti daga ti Benjamin, tati kalintigan ti panagipagtawid addaken ka, ket ti panakasubot na addaken ka, gatangem ama ipaayken ka metlaeng, idin na amuak adaytoy ti sao ni Hiuba.
Ket ginatang ko ken Hanamel nga anak alalaki ni ulitig ko ti talon nga adda ija anatot, ket tinembeng ko ti pirak a maipaay ken kuana asa nga pulo ket 7 laeng asiklo a pirak. Ket finirmaak ti dokumento ket tinembriak ken imayabak kadagiti saksi, ket tinimbeng ko ti pirak kadagiti pagtimbingan a maipaay ken kuana. Iti kasta innalak ti dokumento ti panaggatang anatimbrian a mayalubog iti linteg ken kadawyan ken kastamet ti sinulukat. Ket inted ko ti dokumento ti pananggatang ken Baruk nga anak alalaki ni Nerias nga anak alalaki ni Maasias, iti imatang ni Hanamel nga anak alalaki ni ulitig ko, ken iti imatang dagiti saksi ang nagfirma iti dokumento ti panaggatang. Iti sangwalan dagiti amin na Hudyos ang nagtugaw iti paraangan ti gwardya. Ket binilin ko ni Baruk iti sangwanan da akinanak, kastoy ti kinani Hiuba dagiti buybuyot a Dios ti Israel, alaem dagitoy a dokumento. Daytoy dokumento ti pananggatang isu ana timbrian, ket daytoy dokumento ana luktan, ket ikabil mo iday ti uneg ti maysa adamili tapno mataginayon da kadagiti adu nga aldaw. Takastoy ti kunan ni Hiuba dagiti buybuyot a Dios ti Israel, dagiti balbalay ken taltalon ken kaububasan magatang dantumanen iti daytoy adaga. Ti sao ti Dios imay ken ni mamadto nga Jeremias, ket imbaga na nga ti kasinsin na, kunana anak ni ulitig na. Ti anak ti ulitig na ket kasinsin na saan kadi? Ti kasinsin na ket napan ken ni Jeremias ket kunana nga gatangan na ti talon na. Ti kasinsin ni Jeremias nga isu ni Hanamel napan ken kuang na ti maysa nga aldaw ket imbaga na nga gatangan na ti talon na. Imbaga ni Hanamel ken ni Jeremias nga gatangan na ti talon ta isu ti adda kalintegan na iti tawid na. Ita basayan tayo ti wagas ti panaggatang, mangrugi ti bersikulo 10 aging gana ti 12. Ket finirmaak ti dokumento ket tinembriak ken imayabak kadagiti saksi, ket tinimbeng ko ti pirak kadagiti pagtimbingan a maipaay ken kuana. Iti kasta innalag ti dokumento ti panaggatang anatimbrian a mayalubog iti linteg ken kadawyan ken kastamet ti silulukat. Ket inted ko ti dokumento ti pananggatang ken Baruk nga anak alalaki ni Nerias nga anak alalaki ni Maasias, iti imatang ni Hanamel nga anak alalaki ni ulitig ko, ken iti imatang dagiti saksi a nagfirma iti dokumento ti pananggatang iti sangwanan dagiti amin na Hudyos a nagtugaw iti paraangan ti gwardya. Maawatak nga ni Baruk ket adda trabaho na iti templo. May sa akopya ti dokumento ti naselwan ken naidulin iti uneg ti templo. No ni Hanamel a kasinsin ni Jeremias agsubli ket umay namanen gatangen ti talon, masapol nga itugot na ti saan anaselwan a kopya ti katulagan tapno maamiris. Ti kopya ti dokumento na ket masapol nga maamiris ken maikompira iti dayjay naselwan a kopya iti templo. Laglagi penyo nga ti daga nalako iti uneg ti 50 atawen. No 20 atawenen ti napalabas manipod na ilako ti talon, ti dati a makinkukwa agbayad laengenen iti 3/5 iti dati a presyo na tapno mabayadan na ti 30 atawen adi pay nalpas. Kasta ti sistema dagiti Israelitas nga inadaptar da. Agsubli tayo iti Apokalipsis Kapitulo 5, ket kitain tayo no dagitoy a bersikulo iti Levitico ken Jeremias, ket may relasyon da iti daytoy a kapitulo. Naadal tayo metten ti pasamak iti Genesis Kapitulo 2 ken 3. Iti Genesis Kapitulo 1, nabasa tayo no kasano a pinarswa ti Diyos ti lubong, ket kalpasan na intalek na iti tao, inbaga na nga iturayan na. Malagip yu dayta saan kadi? Ti Diyos intalek na kini Adan ti lubong, inbaga na nga iturayan na. Ni Adan na ikan ti dakkel a bileg, ket na ibaga nga iturayan na amin, kas panakabagi ti Diyos. Ngem ni Adan inlako na ti lubong. Ni Adan inyawat na ti lubong iti sabali, impadawat na. Mapantayo manen iti Biblia, ket basaen tayo ti Lucas Kapitulo 4. Lucas Kapitulo 4.
Lucas Kapitulo 4, versikulo 5 kan 6. Agigiddan tayo nga mangbasa. Ket ti Diablo impan na iti maysa anataya ga bantay, ket impakita na ken kuana iti apagdarikmat, amin dagiti pagpagarian ti lubong. Ket kinunana ken kuana, amin dagitoy apan nakabalin, ken ti dayag dagitoy apagpagarian, ited ko ken ka, tan ited da kanyak, ket ited ko iti pagayatak. Taen tayo ti kunana ditoy. Ti Diablo innala na ni Jesus, daytoy ket mabalin ana espirituan na pasamak. Ti Diablo impan na ni Jesus iti nangato a bantay, ket impakita na ken kuana dagiti pagpagarian ti lubong. Imbaga na ken ni Jesus nga amin ket inaited ken kuana, ket ited na ken Jesus no ni Jesus ket agrukbab ken agdayaw ken kuana. Iti Genesis 3, mabasa tayo no kasano nga inulbod ti Diablo ni Eva, ket inalilaw na iti panangan na iti bunga ti kayo ti pannakamotimbag ken dakes. Ket ti resultana ti Diablo naagaw na ti pannakabalin ken ni Adan. Ti Diablo kunana naited kanyak ti lubong. Ti lubong ket naipaima iti Diablo. Isu nga ti lubong ket temporaryo nga kukuan ti Diablo. Ti lubong nagbalin ako kwa ti Diablo ngem kas nakita tayon ti plano ti Dios isu ti panang pasublina iti lubong manipod iti ima ti Diablo. Naadal tayo metten no kasano nga aramiden ti Dios ti plano na amang pasubli ti lubong. Iti lugar a pangipatong pala na ti plano na ti Diyos pinili na ti daga a Palestina nga adda iti nga ti lubong sigun ti kuna ti geography. Daytoy ti lugar nga pinili ti Diyos nga agbalin a paggugubatan. Ket ditoy nga lukatan ti Diyos ti pakasaritaan dagiti tao a pinili na. Ditoy anayanak ni Jesus ditoy lubong. Ni Jesus isu ti anak ti Diyos. Isu am mismo ket Diyos. Ni Jesus na yanak ti dati a lugar nga ti trabaho na ket isu ti panang pasublina ti inagaw ni Satanas. Ti talaga kinapudno, ti trabaho ni Jesus, ket iso ti panang pasublina ti espiritu ti tao. Ni Satanas, innala na ti espiritu ti tao, ket adda ita atengel na. Dagiti dipay na isalakan, ket tengel ni Satanas dagiti espiritu da. Ti umuna kinasken nga aramiden, iso ti panakawayawaya ti espiritu ti tao, manipod iti panang balod ni Satanas. Maipatungpal daytoy inton maikasabat ebanghelyo ket ti espiritu ti tao ket maisalakan. Maaramid ti pannakaisalakan ti tao no agsubli ti Dios manipod ken Satanas. Inton talawan na ti panang tagikwa ti Diablo ken kuana ket agsubli akas kukwa iti Dios. Kastoy ti panagbalin nga anak ti Dios. Kastoy ti panakayanak a mabalbaliwan wenno maisalakan. Ngem ti problema ti ammo ti tao no mapanin iti kapilya ket kunana nga patyennan ti Dios, kukuan ti Dios ida, ngem ibagak kada kayo saan akasta ti pudno a wagas. Ti wagas nga aramiden tapno agbalin ka a kukwa ti Dios, ket isu ti pannakapadas mo ti maborn again. Daytoy ti pannakaisalakan ti espiritu, mabalin muntun ako naen nga kukwa nakan ti Dios. Ngarod ti Dios intultuloy na ti trabaho na ang mangisalakan ti espiritu dagiti tao 2,000 atawenen tinapalabas. Iti tiyempo nga agmudo daytoy 2,000 atawen, daytoy iti tiyempo nga dagiti espiritu dagiti tao ket maisalakan da, ni Jesus agsublin tumanen, ket bangunen na manen ti lubong, ket pasublian na manipod iti ima ti Diablo, ket agbalin manen ako kwa ti Dios. Inlako ni Adan daytoy lubong, inlako na iti Diablo. Ngim iti Apokalipsis Kapitulo 5, ilawlawag na ti buya inton ti Dios pasublian na ti lubong. Nabasa tayo ati pagbasaan ket adda 7 aselyon. Ket dagitoy aselyon na ikat asaggaysa ket idanon dati nakabutbuteng a mapasamak to ditoy lubong. Uray ka dagitoy a tiyempo. Makita tayon dagitoy a banbanag babaen ka dagiti mata tayo. Napateg unay dagitoy a banbanag. Basahin tayo di Apokalipsis Kapitulo 5, versikulo 8. Apokalipsis Kapitulo 5, versikulo 8, aging ti versikulo 10. Apokalipsis Kapitulo 5, versikulo 8, aging iti 10. Agigiddan tayo nga mangbasa.
Ket idi anaala na dedi pagbasaan, dagiti upat a paraso a sibibiyag ken dagiti 20 ket upat a lalakay, nagruknoy da iti sangwanan dedi kordero, at itong galmaysa at damaysa nga arpana ken malmalukong a balitok anapno iti insyenso, nga isuda dagiti karkararag dagiti sasanto. Ket ikankantada ti maysa a kanta a baro a kunkunada, maikari ka ang mangala iti libro, ken manglukat ka dagiti selyona, tan napapatay ka idi ket nagatang mo a maipa iti Dios babaen ti daramet laeng dagiti at tao ti amin nakaputotan ken pagsasao ken ili ken pagarian. Ket pinagbalin mo ida a maipaay iti Diyos tayo a pagarian ken papadi ket agarida iti rabaw ti daga. Kitaan tayo ti kunana ditoy. Laglagipen tayo at ti kordero ket isu ni Jesus. Idi kanito at ti kordero ani Jesus innala na ti pagbasaan nanipod iti daydian nakatugaw iti trono at da nakaskas daaw a napasamak. Kitain tayo no anya tinapasamak. Kunana ditoy ang nagkantada ti baro a kanta. Ken kunana pay nga da 20 ket upat a lalakay ang nakatugaw iti lawlaw ti trono ti Dios. Dagiti upat a paraso a sibibiyag ken dagiti 20 ket upat a lalakay nang rugida ang nagkanta iti baro a kanta. Anya ti linaon ti kantada? Ni Hesukristo ti anak ti Dios nagbalegi. Isut gapuna a maikari amang lukat ti selyo. Idi naluktan ti selyo ket nabistrad ti pagbasaan, naragsak akan kanta tinangeg manipod langit. Naragsak akan kanta tinangeg manipod ijay langit. Basahin tayo ti versikulo 11 ken 12. Ket kimita ket nangeg ko ti timek dagiti adu nga anghel iti aglikmot ti trono ken dagiti paraso a sibibiyag ken dagiti lalakay ket ti bilang da idi linak sa alaksa ken rinibo aribo. Akon kunada ti dakkel a timek maiparbeng dedi kordero a napapatay idi nga umawat iti kinapigsa, ti kinabaknang ken ti kinasirid ken ti pannakabalin ken ti dayaw ken ti dayag ken ti bendisyon. Ngem saan laeng adagiti upat a paraso a sibibiyag ken dagiti 20 ket upat a lalakay tinagkanta. Linak sa alaksa, rinibo aribo dagiti angheles a nagkankanta ti galalungogan nga kanta, anapnuan rag-o ken ragsak ijay langit. Ket daytoy ti kankantaen da. Maiparbeng dedi kordero ang napapatay idi nga umawat iti kinapigsa, ti kinabaknang ken ti kinasirib ken ti pannakabalin ken ti dayaw ken ti dayag ken ti bendisyon. Versikulo 13 ken 14. Ket isu amin ana paraso ijay langit ken iti rabaw ti daga ken iti uneg ti daga ken iti baybay ken dagiti isu amin nga adda kadakwada nangeg ko ida nga agkon ko na bendisyon ken dayaw ken dayag ken pannakabalin ti adda kuma ti dayjag tutugaw iti trono ken iti kordero iti awan inggana ket dagiti upat a paraso a sibibiyag kun kunada idi amen ket dagiti lalakay nagrukbabda ket nagdaydayaw da. Kunana nga amin ijay langit ken iti daga kan kantaen da daytoy a kanta. Ket isu amin ana paraso ijay langit ken iti rabaw ti daga ken iti uneg ti daga ken iti baybay ken dagiti isu amin nga adda kadakwada nangeg ko ida nga agkunkuna. Amin ana paraso. Kasano nga agkanta dagitoy ana paraso? Mabalin mo ako naen nga agkanta dagiti bilit. Tumayabda nga umadayo ket kunaen tayo nga agkankantada. Ngem kunana pay ditoy nga dagiti ikan ket agkankantada, ngarod amin a parswa ket agkankantada. Apay nga isu da amin ket agkankantada? Agkankantada gapu ti panagsagabada iti pannakabalin ti diablo ket nagpatinggan. Kompleton ti pannakawayawayada. Isu nga ikankantada ti kanta ti wayawaya. Mangikabil kayo ti marker ditoy, tabasain do iti Roma Kapitulo 8, versikulo 19. Roma Kapitulo 8. Roma Kapitulo 8, versikulo 19, agpatinggan natin versikulo 23.
Basaen tayo. Tatinasged at tarigagay ti nga paraswaan or orayen na ti panakaiparangarang dagiti anak ti Dios. Tati nga paraswaan pinaiturayan iti kinapasindayag saan at tinakem na no di gapu iti daydi nang ituray ken kuana asi inanama. At timet laeng nga paraswaan malukatan to iti panakaadipen ti panagrupsa ama ipaay iti nadayag awayawaya dagiti anak ti Dios. Taammo tayo at nga paraswaan agsasaibek da ken agrigrigat da iti panagpasnga asang-sang kamay sa aging gaita. Ket saan laeng nga kasta, no diket datayumet nga addaan kadigiti umuna nga bungbunga ti espiritu when datayumet laeng agsasaibek tayo ti uneg tayo nga agururay ti panakaibilang nga anak when no ti panakasubot dagiti bagbagi tayo. Kunana ditoy nga di nga paraswaan pinaiturayan iti kinapasindayag. Kastapay nga di nga paraswaan adda iti panakaadipen ti panagrupsa ken ti nga paraswaan agsasaibek da ken agrigrigat da iti panagpasngay da aging gaita. Taen tayo daytoy. Ti dati nga apo ken akin kwa iti lubong ket isu ni Adan. Siyempre ti Dios ti akin kukwa. Ngem ti Dios intalek na amin ken ni Adan ket imbaga na nga iturayan na ti amin kas panakabagi ti Dios. Ngem ti nakaipaimaan dato nga posisyon kas apo ken agtagikwa nagbaliw ket ti entero a lubong addan iti babaen ti diablo. Ti nga paraswaan ket nailadawan nga adda iti panakaadipen ti panagrupsa isu nga adda pa nagsasaibek ken panagrigrigat ita. Ita, basahin tayo ti Genesis Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 19. Genesis Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 19. Agigiddan tayo nga agbasa. Ket ken Adan kinunana, gapo ta inanamungam ti sauni asawam, ket nangan kay ti kayo nga inbilin ko ken ka a kinunak, di ka manganto ti dayjay, na ilunod ti daga gapo ken ka. Babaeng tirigat, mangan kanto ken kuana iti suamin nga aldaw ti panagbiag mo. Sisi itmet ken kalkalunay patauden nanto ken ka, ket mangan kanto iti natnateng ti daga. Babaeng tiling ettarupa mangan kanto ti taraon, aginggat di ka agsubli ti daga, isu anak kabuklam, tatapok ka, ket iti tapok agsubli kanto. Kitain tayo ti kunana ditoy. Ni Adan na paraswa manipod iti tapok ti daga. Dayto nga Adan tinangtidan ti Dios ti turay tapno iturayan na ti lubong. Ngem ti resulta ti panangan ni Adan iti bunga ti kayo ti panakaamo ti imbag ken dakes ti daga ket nailunod. Ngem saan laeng nga ti daga ti nailunod. Gaputa ti lasag ti tao ket naaramid manipod iti tapok ti lasag ti tao ket nailunod met. Ngarod amin ana paraswa ket nailunod da amin. Kayat na asawen napanda amin iti babaen ti panangituray ti diablo ket ti epekto na makita tayo iti daytoy alubong. Ti piek wenno basit a manok ket nagsaya at akitain. No makakita kayo ti basit a naparaswa kayat yung ay gaman, kayat yung ataraknen, ngamin cute ngamin. Ngem no nakakita ka iti piek nga natay ket ti payak na ken ti saka na ket nakaunat dan saanen nga napintas ti panangkitam. No diket di mo paiket kayat akitainen. Kastamet kadagiti sabong. Uray di kabibintasan a sabong malaylay ket matay. Awan siguron ti kaaalasan a makita no saan at tinalaylay a sabong. Daytoy ti kahit asawen ti Biblia ti kuna nga amin na paraswa ket inadipen ti panagrupsa sasaibek ken rigat ti panagpasikal. No adda tayo kadagiti banbantay wenno kadagiti hardin no kumita ka kadagiti sabsabong nagpipintas da. Nupay kasta iti puon dagitoy nga sabsabong ket adda ikkis ni liday. Nalabit ti uleg ket adda natokmaan na ang atukak wenno maysa nga alibot ket nakaalamet ti kanenna saan latta anasaya at tilangana. Kastamet ti lubong. Nalabit agparang akasla na pintas iti makinruar a parang ngem iti kinapudno na addan iti dalan ti panakadadael. Kumusta ti lubong nga ayan tayon ita? Napalalon ti polusyon. Ininot adumanon nga dandani awanen tinadalos adanom nga inumen ken nadalos nga angin nga angisen. Ti ozone layer ket ininot meten a madadael. Amo tayo no anya tinang rugyanan na amin dagitoy. No ti ozone layer ket madadael, ti ultraviolet araya ti init ket patayen na dagiti mula ken animal.
Adot na imatangan tayon akaso ti kanser ti kudil. Ti ininot apa nakadadael ti ozone layer, ited namet ti ininot apa naglakay ti lubong. Ti lubong ket addaitan iti kasasaad akasla pa atras. Tiga puno apay at ti lubong ket adipen ti panakadadael natnag ngamin iti ima ni Satanas. Adda iti kontrol ni Satanas. Gapon na nga eddain sagana ti Diyos, umuna iso ti panakaisubli kuma ti espiritu ti tao. Intun ti bilang dagiti tawa may salakan ket matungpalen, ni Jesus ket agsublinton dito'y daga, ket mapagtalaw ton ni Satanas. Ket ti pakabuklan ti lubong ket maisublin ang maminpinsan iti Diyos. Intun maaramid dayta, ti binasa tayo iti Apokalipsis Kapitulo 5, amin aparswa iti langit ken idaga ket agkantadan to iti kanta ti rag-o. Nalabit mas daaw kayon to, inton amin ket agkanta iti kanta ti rag-o. No ilawlawa tayo apanunutan daytoy iti intero a lubong awan ti rason nga dagiti bitbitwen ken dagiti planetas ket saan nga agkanta ngem talaga ang magipagkantada iti bukod da awagas. Ti Biblia ibagana nga dagiti bitwen ket agkantada iti pagdaydayaw da iti Dios. Kasano nga agkanta ti bitwen a pagdayaw na iti Dios? Amok no anya dagitoy, ano sandak ta ilawlawag kot basit. Iti napalabas atawen iti adadalek tinapukaw nga aldaw iti Josue Kapitulo 10, binisitak ti Goddard Space Center iti Greenbelt, Maryland, USA. Iti adag ijay, nadaanak ti gundaway anang dingeg ti cassette tape nga inaramid dagiti astronauts nga Amerikano. Manipod iti space shuttle da, iti labes ti tangatang, in record da tiringgor ti daga kabayatan nga sursurutin na ti orbital path nga agpuligos iti bukod na nga aksis. Ita saan tayo amangeg ti uni aparnuayan di panagpuligos ti daga iti lawang. Ngem kinagpaiso na agparparnuay ti kastalaunay a ringgor. Ti bala ti paltog ket agtayek at tumayab iti angin saan kadi? Ket agparnuay met tinapigsa nga ringgor iti papanan na. Ura ti daga agparnuay met tinapigsa a ringgor no agpuligos. Ket mainayon dahi ti aringgor, kabayatan nga lawlawlawen na ti orbital adalan na. Ngim apay adi tayo mangyeg dagita nga uni, laglagipen tayo nga ada pagpatinggaan dagiti mangyeg tayo. Adda lang sumagmamon a distansya ti mangyeg tayo. Jak amono kasunod kadayo na, ngim iti labes daytan saan tayo na mangyeg pay. Kidaga aguni no agpuligos, ngim saan tayo na mangyeg ta saanen amadanon ti pagdingeg tayo. Numangeg tayo nga ti ongor na, nalabit patayen na tayo ti ringgor na. Isu nga agyaman tayo ta saan tayo amangeg. Ti tao ket agtaktakot iti lawang. Nai-record na ti uni ti panagpuligos ti daga. Dayta tinangeg ko iti tape. Panunutin nyo man daytoy. Ti daga ket aguni iti panagpuligos na iti bukod na adalan. Dagiti sabali a planeta ken bitbitwen adamet bukod da adalan. Tunggal adda ijay lawang adda bukod da adalan. Imagine nyo nga iti harmony aparnukayan tinaduma-duma nga bitwen ken planeta iti panagigidanda nga aguni. Ti Diyos, pudno ang nakaskas daaw. Amok adingdingin ti Diyos ti agdadanggay nga uni ti universe ita, iso nga ti Biblia ibagana, nga dagiti bitbitwen agkantada iti pagdayaw da iti Diyos. Iti masakbayan, inton mawayawayaanen ti lubong iti panangagaw ni Satanas, amin nga naparaswa, makidanggay ito'y nakaskas daaw a chorus. Iproklamada di kinapudno nga nawayawayaan dan. Isu amin dito'y lubong ket mawayawayaan ton. Amok nga adu dagiti agtutubo ti saan ang makaamu ti kahit asawen ti mawayawayaan. Jak pulos na iredep iti rabii, dedi aldaw ang nawayawayaan ti Korea manipod kadagiti hapon. Agnanad kami iti di probinsya, nakaawatak ti long distance call nga kunada nga nawayawayaan kamin. Ket iti nangeg ko daytoy rimwarak ket empadamag ko kadagiti suamin. Napanak iti naduma-duma a lugar ang nagpadpadamag. Inbagak ang nawayawayaan kamin. Isu nga siririingak ang nagpatnag kadayta nga rabi, nakaragrag sakak idi. Daytoy ti talaga nga panawen, akas kunana iti libro ti Apokalipsis nga daytoy lubong ket talaga nga mawayawayaan ton. Intun maaramid amin dagitoy addanto na ringbaw akan tatirag-o nga galalungogan ti intero nga lubong. Ngem adda napateg alaglagi tayo ditoy. Ti puso tayo ket masapol na ti mawayawayaan nga umuna. Masapol na ti mawayawayaan manipod iti basol, riribo ken iti patay.
ita masapol yon ti mawayawayaan. Mawayawayaan ti konsensyayo, mawayawayaan kayo ti relihiyon, ken mawayawayaan kayo ti biyagyo. No naiyanak kayo anaminduan, masarakan nyo ti kompleto apan nakawayawaya. No nawayawayaan kayo ni ti kastoy, agyaman ken agkanta kay ti panangidaydayo ti Dios, gapo ta nalinteg ti inaramid mo. Masapol ang mapadasan nyo daytoy apan nakawayawaya ti puso yo. Tapno maamuan nyo ti pudno apan nakawayawaya. Ket mabalin yun tun ako na, daytoy ti pan nakawayawaya. Uray siyak naramanakon ti kastoy apan nakawayawaya. Siyempre, saan tayo nga agpapada ti kapadasan? Nagsagaba ti konsensyak, itinabayag apanawen. Ngim idinawayawayaanen ti konsensyak, kasla akla agbagtit gapo iti ragsak ko. Ti panagyaman iti puso ti tao iti aldaw apan nakaisalakan na, ket na iduma, manipod iti kadakkel di sinagaba na, gapo iti basol na. Uray da kayumet, masapol ang amuyo ti rag-o, ti mawayawayaan ti puso na. Basahin tayo ita ti Apokalipsis Kapitulo 6, versikulo 1 ken 2. Apokalipsis Kapitulo 6, versikulo 1 ken 2. Ket nakitak idilinuktan dedi kordero dedi maysa kadagiti 7 a selyo, ket nangegko dedi maysa kadagiti 4 a paraso a sibibiyag a nagkuna iti kaslatimek ti guruod umay ka. Ket kimita ak ket adtoy ti maysa a kabayo a puraw, ket dedi adda si sasakay ken kuana, adda idi maysa a bai ti panana, ket naited ken kuana ti maysa a balangat, ket rimwar a sibalegi ken tapno agbalegi. Maysa kadagitoy nga selyo tinalukatan. Adda 7 nga selyo, ket dagitoy naluktanda nga saggaysa. Iti bersikulo 1, ti kordero linuktan na ti umuna a selyo. Anya tinapasamak dinaramid na daytoy. Bersikulo 2, ket kimita ak ket adtoy ti maysa a kabayo a puraw, ket dedi adda si sasakay ken kuana, adda idi maysa a bai ti panana, ket naited ken kuana ti maysa a balangat, ket rimwar a sibabalegi ken tapno agbalegi. Idi naluktan ti umuna a selyo, nagparang ti maysa a lalaki a nakakabayo iti puraw. Nagparang ti tao a si kakabayo iti puraw. Iti Korea, adu ti sine ti Amerika iti telebisyon. Ket masansan ang nga ti istorya ti pelikula ti Pangulo ti Armada, ket nakasakay iti kabayo a puraw. Uray ditoy, nagparang ti lalaki a nakasakay iti kabayo a puraw. Ken adda pana iti ima na. Ti pana iparangarang na ti gubat. Kunana, rimwar a sibabalegi ken tapno agbalegi. Ngim iti patinggana, saan to ang mangabak? Sisinno daytoy a tao. Iti masakbayan, addan to rumuar nga diktador iti intero nga lubong. Daytoy diktador nga pangulo ti lubong, ket mamangon to iti maymay sa aklase ti gobyerno. Iti masakbayan, daytoy lubong nga ayan tayo, ket agbalin to nga imperyo. Tinto agturay, iti intero nga sangalubungan, isu ti tao nga nakakabayo iti puraw, awan sabali no saan nga ni Antikristo. Agparang to ni Antikristo, ket isuntot agturay, iti intero nga sangalubungan. Ti problema ken sistema iti agdama nga lubong, iti daytoy nga panawen, ket agturong daaminan ka daytoy nga direksyon. Saritaek to ti adato daytoy into no madamdama. Intun agparang daytoy a tao, isut pagilasinan nga naluktanen ti umuna nga selyo. Kitain tayon ti bersikulo 3. Ket idi alinuktan na dedi maikadwa a selyo, nangegko dedi maikadwa a paraso a sibibiyag a nagkuna umay ka, ket rimwar ti sabali a kabayo a nalabaga, ket iti dedi nagsakay itoy na ited ken kuana ti panangikat ditoy daga ti talna, ken tapno agpipinatay da, ket na ited ken kuana ti maysa a dakkel a kampilan. Nagparang ditoy ti lalaki ang nakasakay iti nalabaga a kabayo. Naited ken kuana ti pannakabalin ang mangikat ti talna ditoy daga. Ket naited ken kuana ti dakkel a kampilan. Amuyo ti kahit nasa awen daytoy. Isu daytoy ti nakabutbuteng abumtakto agubat. Intun agsubli ni Jesus ditoy daga, amin a paraswa ket mawayawayaan. Apay ang mapasamak pay laeng nga rod dagiti nakabutbuteng a pasamak,
Inton maluktan ti umuna ken ti may kadua a selyo, adamay sa abanag nga amwen tayo. Ket isu daytoy, ti presyo masapol abayadan. Daytoy lubong ket innala ti diablo, ket nagbalinen a kukwana. Gaputan ni Adan, inlako na ken ni Satanas. Inlako ni Adan ken ni Satanas. Tapno maisubli manen daytoy, masapol abayadan. No saan nga mabayadan nga muna, saan met nga isubli ni Satanas? Ti saludsod, anya ti presyo nga pangbayad ken ni Satanas? Panakaukom. Ti panakaukom ti diablo, ti presyo a pangbayad. Daytoy a panakaukom, ket umuna tapno madalosan ti lubong nga nagbalin nga tengel ti diablo. Masapol nga agparangmet di Antikristo tapno mapapatay. Daytoy nakabutbuteng agubat ket maaramid tapno maipatungpal ti panakadadael ti diablo. Ti gubat ket isu ti mangkaraid tapno madalosan ti lubong. Ngarod, daytoy ti mapasamak inton maluktan ti may kadua a selyo. Bersikulo 5 ken 6. Ket idilinuktan na di may katlo a selyo, nangegko di may katlo a paraso a sibibiyag anag ko na, umay ka, ket kimitaak, ket adtoy ti may sa akabayo anang isit, ket di adda nagsakay ken kuana, adda may sa apagtimbingan iti imana. Ket nangegko ti kaslamay sa atimek iti tenga dagiti upat a paraso a sibibiyag anag ko na, may sa akasuka ti trigo, mapatgan iti may sa adenaryo. Ket talo akasuka ti sibada, mapatgan iti may sa adenaryo. Ti kayat na nga sa unda itoy, ket bisin. At danto nakamamak abisin iti masakbayan. Ita adda-adu ataraon, ad-adu ngem ti kasapulan tayo. Itay napalabas, nagbalin a problema mi ije Korea, nang nangruna ti bagas. Ije Korea, addan umdas a bagas a kasapulan mi, ket nalabit, adda pay sobrana. Ngem ti gobyerno ti Amerika, kayat da nga gimport kami ti bagasda. Nalaklaka kinaimimas pay, tanaramanakon da ito'y idibimisita ak ijay, ket talaga anaimas. Nadesisyonan nga gimport kami ti bagas, ken ilakom iti nabababa a presyo, ngem no mapasamak da ito'y, kayat na asawen nga maawanan dagiti agtaltalon ti trabaho da. Ti sitwasyon ket agbalinin nakasjay. Nga ti maapit manipod iti talon, ket saanen amalako, talaga adakkel a problema daytoy. Anya ti mapasamak no amin nga Koreano ket agsardengdan nga agtalon ket biglang adda bisin iti Amerika. Anya nga ti mapasamak? Problema. Ngem iti masakbayan addan to dakkel nga bisin ti intero nga lubong. Daytoy a bisin ket napasamak to inton tribulasyon. Makita tayo kadagiti a bersikulo no kasano ti kinapateg ti taraon kabayatan daytoy a bisin. Ti may sa adenaryo ket dakkel a kantidad ti kwarta. Kunana ditoy nga dagiti at tao ket agbayad da ti may sa sukat ti trigo, mapatgan ti may sa adenaryo. Talo ka sukat a sibada, mapatgan ti may sa adenaryo. Trigo ken sibada ti kang rona na taraon idi na isurat daytoy. Isu nga specific ana ibaga ditoy. Makita tayo nga di taraon ket talaga ana pateg. Kitain tayo ti sitwasyon ti lubong tayo ita. Nagadu dagiti at tao matmatay gapu iti bisin. No agtultuloy daytoy nga bisin, maapektaran ti intero nga lubong. At danto saan na pa nagikinawatan gaputawan umdas nga magtaraon. Ket nalabit nga dagiti tao mapanunot danto payen akanen dagiti anak da. Kastoy ti mapasamak enton malukatan ti may katlo nga selyo. Bersikulo 7 ken 8. Ket idilinukatan na dedi may kapat a selyo nangeg kutitimek dedi may kapat a parso a sibibiyag anag kuna umay ka ket kimita ak ket adtoy ti may sa akabayo a nabesag ket dedi adda nagsakay ken kuana managan idi ti patay ket ni Hades sumursurot ken kuana ket naited ka dagitoy ti panagturay iti apagkapat ti daga tapno agpapatay da babaen ti kampilan ken ti bisin ti angol ken kadagiti narungsot nga animal ditoy daga. Rumuar ti may nga tao nga agpapatay iti katigid, kanawan, ken iti tenga. Kunana nga tinagan na ket patay, ket ti pan nakabalin ket naited ken kuana. Tapno agpapatay da, babaen ti kampilan, ken ti bisin, ti angol, ken kadagiti narungsot nga animal ditoy daga. Amin dagitoy apasamak,
ket resulta ti aramid ti lalaki ang nakasakay iti nabessag a kabayo. Adunto ti papatayan na at tao. Amin dagitoy ket maaramid to iti masakbayan. Kasta ti problema asang wen ti lubong iti masakbayan. Napatig nga rod ang maamuan tayo dagitoy. Naibagakon kada kayo dagitoy ngem daytoy a panawen isu ti 7 a tawen a tribulasyon. Daytoy ti panawen ti 7 a tawen. Ti Biblia ibaga na no apay nga agpaot iti 7 a tawen. Ngem awan ti umdas at tiyempo tayo ita. Nupay kasta agpaot ti tribulasyon iti 7 a tawen. Amin na banbanag ang mapasamak iti lubong tayo ita, ket agtultuloy agingga iti dayta at tiyempo. Isagsaganan na dayta a panawen. Ket inton mangrugin ti tribulasyon, nalawagton amin kada tayo. Kas kumaita, dagiti tao'y bagbagada ti talna ken awan armas. Ngem ti panagsagana ti gubat, agtultuloy metlata. Dagiti igam ket partuaten da, gatangen ken ilakoda. No ti history ket madanonan daytoy at tiyempo, bumtakton ti dakkel a gubat. Addanto problema ti polusyon. Ti ozone layer ket madadael to. Ti angin ngang angsen tayo sa anton anadalos. Ti danom nga inumen tayo sa anton anadalos. Dagitoy a kinapudno ket maiasping da iti tiyempo ti panagbiag tayo. Dagiti saksakit ken pollution ken dumapay ket isuda ti mga ramid ti adu arigat dagiti tattao. Nakabutbuteng ti adda iti masangwanan tayo. Uray ita ti sakit nga AIDS ket nagsaknapen ti entero a lubong. Ket pacheck nga daytoy a sakit isut mang papatay to ti adu nga tattao into no tiyempo ti tribulasyon. Gaputa na partak nga agwaras daytoy a sakit. Tilaeng maakaran iti ti sakit nga AIDS ket dagiti homosexual nga aramid. Ngem itan, ammo tayo a maiyakar babaen ti panakaisukat ti body fluids. Mabalin pa iti panakaisalin ti infected nga dara ken uray pa iti injection manipod ti infected adagom. Iti laksid ti aramiden nga pangkontrol ti daytoy agtultuloy latta ti panagwaras na. Inton panawen ti tribulasyon, ti sakit nga AIDS ket napalalon to. Inton panawen ti tribulasyon, addan to gubgubat, bisbisin, amin akita ti polusyon, sakit nga AIDS, addan to gingined, panagbetak ti bulkan, saan nga panagikinaawatan, napalalon to ariribok. Kastanto ti 7 a tawen a tribulasyon. Iti agdama, makita tayon nga amin ket agturungdan iti kas impadto ti Biblia. Pagsasaritaan dagiti tao, ti pangsolbar da ti problema ti environment. Ngem uray no nyat aramiden da awan tot mabalinda. Saan da nga masarakan? Saan nga pulos? Pudno nga na kontrol tayo met, dagiti duma nga problema ti environment, ngem ti inaramid tayo ket saan nga umdas. Intun madanon ti tribulasyon, daytoy lubong, ket saan ton apulos nga mabalin nga pagnaidan. Ti daga dinanton matulungan ti tao. Daytoy 7 nga tawen, ket isu ti 7 nga tawen ti tribulasyon. Isuntun ti tiyempo nga ti presyo ket mabayadan ton ken ni Satanas. Lukiben tayo ti libro ti Apokalipsis kapitulo 13. Apokalipsis kapitulo 13 versikulo 1 ingganat versikulo 7. Basaen tayo. Ket siyak nagtatakderag iti kadaratan iti igid ti baybay, ket nagakitaak ti maysa nga animal a sumangat manipod iti baybay, isu nga adasa nga 10 asara na ken 7 nga ulo na, ket iti rabaw dagiti sarsara na sa nga 10 a balangat, ket iti rabaw dagiti ulo na dagiti nagnagan ti tabbaaw. Ket daydi animal a nakitak umas asping iti maysa a leopardo, ket dagiti saksaka na kasla saksaka ti oso, ket tingiwat na kaslangiwat ti leon. Ket inted de di dragon ken kuana ti pannakabalin na ken ti trono na ken dakkel a kinaturay. Ket nakitak de di maysa kadagiti ulo na akasla na sugatan ti ipatay, ket de di sugat na a makapatay na agasan. Ket isu amin adaga nagsidsiddaaw da asimurot idi animal. Ket nagdaydayaw da idi dragon gapu ta inted na ti turay na idi animal. Ket nagdaydayaw da idi animal akon kunada siya sinno ti pumadpad itoy nga animal, ket siya sinno ti makabalin amang gubat ken kuana.
na, ket naited ken kuana ti may sa angiwat nga agsasao kadagiti banbanag adadakkel ken tabtabaaw, ket naited ken kuana ti kinaturay na nga agaramid iti bayat dagiti 4 ket 2 bulan, ket naglukat ti dingiwat na tapno tabbaawan na ti Dios, tapno tabbaawan na tinagan na ken ti tabernakulo na, ken kadagiti agnaed sa dilangit, ket naipulubos ken kuana ti pananggubat na kadagiti sa santo ken mangabak kadakwada, ket naited ken kuana ti panagturay iti suamin na kapututan ken ili pagsasao ken pagpagarian. Agsardeng tayo pala dita. Dito apaset ilawlawag natin nakaskasda o apasamak. Na ilawlawag tayon di pagbasaan nga adda 7 a selyona. Dito a bersikulo saritain na pay ti tribulasyon. Kunana ditoy nga adda nakaskasda nga animal asimang at manipod iti baybay. Daytoy nga animal ket adda 7 nga ulo na ken 10 asara na. Ken aggapu iti baybay. Kunana ditoy ket itirabaw dagiti sarsara na 10 a balangat. Ket idirabaw dagiti ulo na dagiti nagnagan ti tabbaaw. Ti animal ket umasping iti leopardo. Ti ngipin na ket kaslangipin ti oso, kasla adda amin ken kuana dagiti nakabutbuting nga parte ti naduma-duma nga animal. Ti nakabutbuting nga paset ti oso ket ti karamot na. Dagiti saksaka na kasla saksaka ti oso, ket tingiwat na kaslangiwat ti leon. Tingiwat ti leon ket nakabutbuteng saan kadi? Ken day di dragon, ti dragon ket ni Satanas. Di uleg ket limakayen. Ket inted day di dragon ken kuana ti pannakabalin na ken ti trono na ken dakkel a kinaturay. Daytoy nga animal ket taong adapan nakabalin na manipod ken ni Satanas. Ket nakitak dedi maysa kadagiti ulo na akasla na sugatan ti ipatay, ket dedi sugat na makapatay na agasan, ket isuamin adaga nagsidsiddao da asimurot idi animal. Iti masakbayan, ibalakad kong agbuya kayon to kadagiti damdamag, nang runa ti may panggep iti Europe. Tamay santo nga aldaw, at danto tao nga nangato ti posisyon na di Europe nga papatayan da. Sa anak kasigurado na mabagsol o na mapaltugan, ngem gapot ako na nga di animal ket nasugatan babaen ti kampilan, siguro bagsulin da. Dito nga tao, patayin da. Ngem iti saan unay nga nagbayag, daytoy tao nga nangato nga natay, ket milagro ang nagbiag. Nung mangigyon to daytoy nga damag, malagip yun to mat daytoy nga bersikulo. Ket nakitak dedi maysa kadagiti ulo na akasla na sugatan ti ipatay, ket dedi sugat na makapatay na agasan, ket isuamin na daga nagsidsiddao da asimurot idi animal. Daytoy to nga tao, ket agbalin nga diktador, manipod iti inagaw na nga lubong. Adalin tayo nga nainbag, tapno maawatan tayo ti kayat na nga sawen. At dadagitoy, iti uneg ti Biblia. Mangikabil kayo, ti marker ditoy, tabasayan tayo ti libro ni Daniel. Iti libro ni Daniel, Kapitulo 7, versikulo 15, hingganat 17. Daniel, Kapitulo 7, versikulo 15, hingganat 17. Basaen tayo. No may papan kanyak, siyak ni Daniel, ti espirituk naldaang idi iti uneg ko, ket dagiti parparmata iti ulok riniribukdak. Imasidegak iti maysa kadagiti nagtakder ijay, ket sinaludsod ko ti pudno a may papan amin iti daytoy. Iti kasta imbaga na kanyak, ket impakaamo na kanyak ti katarusan dagiti banbanag. Dagitoy dadakkel nga an animal, isuda nga upat da nga arari. Dagitoy nga animal, ket tattao da. Dagitoy dadakkel nga an animal, isuda nga upat da nga arari, abumangon to ditoy daga. Sinarita na ditoy may panggep dagiti upat nga animal. Versikulo 18 ken 19. Ngem dagiti sa santo ti kangatuan awaten danto ti pagarian, ket tagikwaan danto ti pagarian iti agnanayon, iti metlaeng agnanayon nga awan inggana. Idin ti narigagayak nga amwen ti pudno a may papan iti may kapat nga animal. Ti animal nga nabasa tayo ti Apokalipsis Kapitulo 13, ket isu ti may kapat nga animal. Idin ti
ti narigagayak nga amwen ti pudno ang may papan iti may kapat nga animal, isu ang naigidyat kadakwada amin. Nakakikigtot ang napalalo at dagiti ngipen na landokda, ket dagiti kukuna gambang, isu ang nang lamot ng tumek, ket tinabati impayat-payat na kadagiti sakana. Ket no may papan kadagiti sangapulo asara nga adda idi ti ulo na, ti animal iti Apokalipsis Kapitulo 13, ket adamit sangapulo asara na saan kadi? Ken ti sabali asara arimusing ket iti sango na natnag dagiti tallo, ket dayta metlaeng asara nga daan idi matmata, ken may sa angiwat na anagsao kadagiti dadakkel a banbanag, ket iti langana na punpuner ngen dagiti kadwana. Kinitkita ket dedi metla asara ginubat na dagiti sa santo, ket pinarmek na ida agingga iti imay ti dati alakay, ket ti panangukom na ited kadagiti sa santo ti kangatuan, ket dimteng ti panawen a dagiti sa santo ti nagikwada ti pagarian. Daytoy ti may kadwa ay ni Jesus inton mabangon ti pagarian dagiti sa santo. Kastoy ti kinunana, ti may kapat nga animal isundo ti may kapat a pagarian dito daga. Iti daytoy ilawlawag na nga ti may kapat nga animal isu ti may kapat nga pagarian dito daga. Isu ang maiduman to kadagiti amin a pagpagarian, ket lamutin nanto amin to'y lubong, ket ibad-ibaddek nanto, ket tumikin nanto. Versikulo 23. Ti may kapat nga animal isunto ti may kapat a pagarian dito daga, isu ang maiduman to kadagiti amin a pagpagarian, ket lamutin nanto amin to'y lubong, ket ibad-ibaddek nanto, ket tumikin nanto. Ilawlawag ko kada kayo. Agurup 2,600 atawenen tinapalabas, idingan nga ni 600 atawen BC, dagitoy upat nga pagarian ket timmakderda. Ti umunang animal wenno pagarian, isu ti Babylon. Babylon. Babylon, kadagitoy nga aldaw ket ti Iraq. Iraq. Kadagitoy nga aldaw. Agarup 600 atawen BC, ni Ari Nabucodonosor, inturayan na ti Babylonia. Uray na saan ang naggapo iti Far East, inabak na ti amin a Middle East, Europe, ken ti Northern Africa, ken di manon pa iji India, ket ti epekto na, kinontrol na ti amin nga daidi ti dayta at tiyempo. Nailadawan ditoy nga ni Ari Nabucodonosor, isu ti umunang animal. Ti umunang animal, ket Babylonia. Ti agdama nga nasyon ti Iraq ket may sa idi anabileg a nasyon. Idi ni Ari Nabucodonosor pelaeng ti Ari, nabileg ken dakil idi dayta nga nasyon. Ti nasyon nga Babylonia ket awan apulos ti kapada na nga nasyon idi. Nalawad dagiti kalkalsada na, tamabalin nga aggaabay ti upat a karwahe nga agigiddan nga magna. Dakkel ken nalawa, nabileg ken nadayag a syudad ti Babylonia. Gapoy ti dayta ni Saddam Hussein nga presidente ti nasyon nga Iraq, kayat na nga agawen ti nasyon nga Kuwait isu nga addagubat idi ti dayta nga lugar. Pinadas na ginubat ti Kuwait ngem nakibiyang ti Amerika ken dagiti kaalyado na nga nasyon, ket indurunda dagiti Iraqis nga agsubli iti beddengda. Takitain tayo ti may kaduang animal. Ti may kaduang animal isu ti Persia. Nga isu ti nasyon nga Iran, kadigitoy nga aldaw. Dagiti Medos ken Persian, nang bukel da iti grupo da, nga inawagan da ti Medo-Persian Empire, babaen ti panangidaulo ti Arida nga ni Cyrus. Dinarup da ti Babylonia, nagbalegi da, ket naabak ti Babylonia. Ti history, irugi na met ti panawen ti Persian Empire. Kiti Persia, inturayan na met ti lubong. At dadaamin dagito iti history saan kadi? Naaddaan ti Persia iti pan nakabalin iti agarup 2,000 ket 5 atawen wenno nasursurok pay. Ti Persia ket may sa idin a nasyon sakbay a napasamak daytoy. Ngem ginubat na ket inabak na ti Babylonia ket nagturay iti entero a lubong iti lugar ti Babylonia. Ti maikatlo a pagarian isu ti Grecia. Ti pangulo ti dayta nga pagarian ket awan sabali no saan nga ni Alexander the Great. Alexander the Great. Ti gubat iti nagbaitan ti Grecia ken ti Persia ket nagtultuloy ti nabayag a panawen. Ti Grecia linabanan na ti Persia iti napaot a panawen. Kalpasan na napaneknekan dagiti Griego a nabilbileg da ket inturayan da ti Persia. Ni Alexander the Great
nagturay iti entero a lubong iti dayta a panawen. Napanpay kadagiti sabsabali nga lugar aging nga nadanon na ti India. Ni Alexander ket masirib nga may samet a tao ang nalaing nga uminom. Adu dagiti makapagagar nga istorya may papan iti biyag na ngem saan anasken nga ibagak ida. Ket kalpasan na, ada isu na idi ije Bagdad, nagsakit kalpasan di panaginom na, ket natay iti tawen na at 30 ket 3. Ti may katlo a pagarian nga isu ti Greek Empire, nagpatingga, ket nabingay-bingay iti upat a nasyon. Ita, mapantayo ti may kapat a pagarian. Siguro mapugtuan nyo, no anya dayto nga pagarian. Ti Roma. Isu ti Roma. Ti maikapat a pagarian, ket isu ti Roma. Julius Caesar. Ni Julius Caesar, tinangbangon ti Roma iti unified a nasyon, ket iti panangaramid na kasta, isumet nagturay ti suamin nga lubong. Ti historical period manipod agarup 600 BC aging gana kadagitoy nga panawen ket isu ti panawen dagiti hentil. Ti pakabuklan daytoy ket panawen dagiti hentil. Ti rason no apay nga ibagan a panawen dagiti hentil ngamin nabayagen nga dagiti hentil ket addaan da iti kinapigsa. Nang rugi daytoy idi ni Nabucodonosor ket inabak na ti Jerusalem ken ti lubong. Ti history ti sangkatawan, simrek iti nabayagen a panawen babaen ti Gentile rule. Mabasa tayo iti Lucas Kapitulo 2, nga iti tiyempo anayanak ni Jesus, ti maysa a paglintigan na yulog manipod iti Roman Emperor nga ni Augusto Caesar, nga amin alubong ket masapol nga agparehistro. Ti kayat nga sa uwen ti Caesar ket Emperor. Iti tiyempo nga ti bilin ket naaramid manipod ken ni Augusto Caesar, nga amin alubong ket may rehistro, ti ina ni Jesus ket dandani aganak idi. Ket iti daytoy akasasaad na napan ije Bethlehem ket ije nga inyanak na ni ubing nga Jesus. Ti Roma ti kapigsaan ken kapayagan kadagitoy a pagarian nga isu ti Roman Empire. Ti Roman Empire ket napaot ngem kalpasan na ti emperor ket nagtugaw iti posisyon a papa ket indaulwan na ti imperyo iti kastoy a kapasidad. Ngem kitain tayo ti kunana ti bersikulo 23. Kastoy ti kinunana, ti may kapat nga animal, isunto ti may kapat a pagarian dito daga, isu ang maiduman to kadagiti amin a pagpagarian, ket lamutin nanto amin to'y lubong, ket ibadibadek nanto, ket tumikin nanto. Ket no may papan, kadagiti 10 asara, agtaod iti dito a pagarian, tumakderto dagiti 10 nga arari. Ipakita kada kayo, ti may isang artikulo nga adda kanyak ita. Napateg unay dagito nga banag, nga makita ken maamuan nyo. Kas makita yo, ti paulo na kunana, European Superstate under construction. European Superstate under construction. Nalabit madamdamag yumeten nga adu abanbanag ti nagprogreswanen ti Europe. Agtultuloy ti panagtutulag da para iti panagmaymaysa ti Europa. Apaman nga ti Europe ket makapagkakadwadan, isunton ti kabibilgan a nasyon dito'y lubong. Kasta ti mapasamak inton ti Europe ket makapagmaymaysadan. Daytoy ket cover ti Newsweek magazine October 19, 1992. Nakurang adu a bulan sakbay ti European market anabangon iti December 31, 1992. Kas makita yo kunana ditoy Welcome 1993. How Europe's single market will change the world. Ti panangbangon ti maysa nga European market ket may salaing nga addang iti agtultuloy a proseso. Ti Maastricht Treaty ti European Union, kayat na nga addaan ti European Money System iti 1999. Naiyam amu iti January 1, 2002, iti 12 nga European countries. Adda basit nga libro nga inaramid ti Office for Official Publications of the European Communities nga ti paulo na From Single Market to European Union. Kunana, ti komunidad ket makitan nga isu ti main focus para itital na demokrasya ken idadakkel ti amin nga Europe ken dagiti kaaruban na nasyon iti daya ken abagatan. Agtitipon da tapno pumigsa ti impluensyada ken parakano iti pagsayaatan ti lubong dayta ti araramiden ita ti Europa.
Ngim anya nga tat kayat nasa awen amin dagitoy. Ti maikapat nga animal iti Daniel, ket maysa nga empire atumpuar agarup 60 BC, ket apaman ang mapasamak dayta, saan to ang madadael asigida. Magkitkita tayon di panagungar dayta nga empire. Ti panawen na pagbibiyagan tayo ita, ket panawen ti saka ti rebulto nga adda iti Daniel Kapitulo 2. Saan tayo ko mga isardeng abasain daytoy, ngem ti Daniel Kapitulo 2, ibaga na ti tagtagainep ni Ari Nabucodonosor. Ti tagtagainep na, ti Ari ket nakakita ti dakkel a rebulto. Nakakita iti dakkel a rebulto. Nakakita ti dakkel a rebulto, at ti ulo daytoy a rebulto ket pulos a balitok, ti borukong na ken takyag na ket pirak, ti tiyan ken dagiti lupo na swer, dagiti gurong ken butoy na landok, ket dagiti saka na dadduma apaset landok ket dadduma apaset damili. Ti ulo daytoy dakkel nga rebulto ket irepresent na ti Babylonian Empire. Ti borukong ken takyag na irepresent na ti Medo-Persian Empire. Dua a nasyon ti nagkadwa isu ti tiyan ken butoy na irepresent na met ti Greek Empire. Dagiti dua asaka na irepresent na met ti Roman Empire. At damat ditoy di sangapulo nga ramay. Anya ti represent na dagitoy sangapulo nga ramay. Irepresent na ti tiyempo at ti lubong ket mabingbingay ti sangapulo nga sektor iti babaen ti panagturay ti dati nga imperyo ti Roma. Iti sabali asao iti tiyempo at ti federasyon ket mabukel isuntot sistema amang padakkel tapno agmaymay sa tilubong. Daytoy iti addang agdama iti masangwanan tayo. Adda pay sa baling artikulok akayat kong ay pakita kada kayo. Daytoy nga artikel ket nabayagen nga na-ipublish. Naisurat iti Chung'an newspaper iti 1976 ije Korea. Ket adu nga ekonomista ken politiko nagsasaritaan da may panggep ti pannakayanak ti world government iti sumaganad a 25 nga tawen. Ti lubong ket agturturungen iti sistema ti world government. Adudan nga agsasarita may panggep iti baro nga ornos ti lubong. Amuyo no apay at ti lubong ket agturturungen iti daytoy nga direksyon. At da libro nga insurat ni Dr. Albert Einstein, jak basain amin kada kayo ita, ngem ti pakabuklan na daytoy kunana, no ti lubong ket kayat nati agbalegi, masapol nga magipagmaymaysa. Ti rason no apay nga imbaga na ti kastoy nga panunot, ket gapot ano ti tunggal nasyon dito'y lubong ket kayat na nga maaddaan ti nuklear nga armas, awan dua-dua nga may santong aldaw, isudan to ti agdidin na dael. Tilaeng panagmaymay sa ti gobyerno ti lubong ti makakontrol ti daytoy nuklear nga armas ken ti makalaped ti pannakaaramat na. Kinapudno na daytoy aganwat ti United World Government ket napigsan. Napigsa ken agtultuloy ti panagprogreso na. Kas ti kinunakon, maararami din ti economic blocks iti lubong. Ngim iti likodan dagitoy nga development agdepende kadagiti pangpangulo iti United World Government. Kasta ti programa nga aramiden ti agdama a lubong tayo ita. Ket awan met mabalin tayo nga aramiden may panggap iti daytoy. Ngim daytoy United World Government isut maaramat iti panagturay to ni Antikristo. Kas imbaga ti Biblia ang mapasamak. Ni Antikristo ket agturay iti entero nga world state. Mapantayo iti libro ti Apokalipsis Kapitulo 13. Apokalipsis Kapitulo 13, versikulo 5. Basain tayo.
Ket naited ken kuana ti may sa angiwat nga agsasao kadagiti banbanag adadakkel ken tabtabaaw, ket naited ken kuana ti kinaturay na nga agaramid iti bayat dagiti 4 ket 2 abulan. Kunana, 4 ket 2 abulan, 3 atawen ket gudwa daytoy. Apay nga imbaga na ti 3 atawen ket gudwa. Daytoy alinya irepresent na ti pakasaritaan ti sangalubungan, ket daytoy apaset irepresent na met ti 7 atawen ti tribulasyon. No bingayen tayo ti 7 atawen iti 2 adda 2 apanawen nga saggitlo ket gudwa atawen. Ditoy isu ti umuna nga 3 ket kagudwa atawen. Ditoy met ti maudi at 3 ket kagudwa atawen. Ngem anya ti parparangarang dati 4 ket 2 abulan. Isu ti maudi at 3 ket kagudwa atawen ti tribulasyon. Tituray ni Antikristo ken ti United World Government isudan to ti adda iti maikadwa at 3 ket kagudwa atawen. Kabayatan ti umuna nga 3 ket kagudwa atawen, ti Europe agbalinton a unified state. Ket ti maikadwa nga 3 ket gudwa atawen, kalpasan di pa naka-establisar ti Europe, ti United World Government bumangonen. Kunana ditoy, ket naited ken kuana ti kinaturay na nga agaramid iti bayat dagiti 4 ket 2 bulan, ket naglukat day dingiwat na tapno tabbaawan na ti Dios, tapno tabbaawan na tinagan na ken tabernakulo na ken kadagiti agnaed sa dilangit. Kinaturay ako na ditoy ket turay ni Antikristo. Tadaytoy ti turay nga manglaban ken Kristo. Kasta ti pannakabalin nga agparang to iti lubong. Basahin to iti bersikulo 7. Ket na ipalubos ken kuana ti pananggubat na kadagiti sa santo ken mangabak kadakwada. Ket na ited ken kuana ti panagturay iti suamin na kapututan ken ili pagsasao ken pagpagarian. Daytoy lubong ti kayat na nga saon daytoy saan kadi? Kunana ditoy nga adda turay na iti amin at tribu pagsasao ken nas nasyon. Kastoy ti pagbalinan to ti lubong iti masakbayan. Ngem adda nasayat nga rason nga mapasamak ditoy. Ti diablo ket si aamo unay iti may sa abanag. Ti diablo ket naiduma iti tao. Ti diablo ket espiritu nga rod ammo na amin nga plano ti Dios. Ammo na met nga iti kamaudyanan ket madadael to. Nabasa tayon dagiti bersikulo iti imuna nga lecture tayo saan kadi. Idinasabat ni Jesus ti lalaki a nagungganti sa iro, ti dagas nga espiritu iti uneg na imbaga na nga ammo na nga imay ni Jesus tapno dadaelen na ida. Apay imay ka tapno dadaelen na kami imbagada. Ti tiyempumi ket saan pay adimteng. Ammo mi asika ti anak ti Dios. Ti diablo ammo na amin dagitoy. Ngem maminsan laeng ngem uray ti pagbasit lang a panawen ti diablo ket agtulnog ti lubong ken kuana. Ken ikontrol na ti politika ken ti ekonomiya. Daytoy atarigagay na ket asidegen nga maaramid. Umuna tenglen na ti Unified State of Europe. Kalpasan na tenglen nanto ti entero a lubong. Daytoy ti sitwasyon a pagturunganen dagiti maaramid to. Saan laeng nga kasta dagita meten dagiti panawen a pagbibiyagan tayo ita. Amuyo kadi nga dito'y lubong ket adda na kam amak a palabog a maararamid iti likodan amin dagitoy. Ket ti mastermind ti dayti nga palabog ket ti diablo ni Satanas. Maalukoy ti tao kadagiti makitkita da iti ruar, nakulaapan da babaen kadagiti makin ruar alanga, nagargari da kadagiti makasisirap a kultura ti lubong, napno ti puso da iti kinabaknang ken ragragsak. Di da pan panunuten ti dakkel ken nakabutbuteng a palabog nga maisagsagana iti likodan amin dagitoy. Nairemrem da kadagiti banbanag da iti lubong. Maseknan dalaeng ti panagadal da. Padasen dati agadal analaing tapno rumang ayda. Kayat dati agbiag anasayaat, mangan anasayaat, makagunod ka dagiti na nga to asaad, agbirok ti adu nga kwarta, dagitoy dagiti banbanag nga adday ti panunot da. Anya a klase ti lubong ti pagbibiyagan tayo. Manmano dagiti tao ang maseknan da kadagiti naganak da, anak da, ken asawa da, maseknan dalaeng kadagiti bagbagida ken no kasano nga agbiag da na saya at ken nanamay. Dagiti panunot da ket nakaturong kadagiti bagbagida. Anya klase ti lubong daytoy nga ayan tayo ita.
Lubong nga dagiti naganak ket ilako da dagiti anak da nga babae ti bukod da nga pagragsakan. Wen nakangeg tuyo pay nga adda da amma nga inlako da dagiti anak da iti prostitusyon. Dagiti lang bukod da nga bagbagi ti ammudan. Wen agbirbirok da kanayon ti mang paragsak mga ayo ken mangliwliwa ka dagiti bagbagida. Dagiti bagbagida lang ti ammuda. Apay kastoy ngamin ti diablo ket addan iti ngato. Saan kadi ana iremrem ti puso yo kadagitoy a kinadakes? Saan kayo kadimet akasta? Saan kadi? Saan man? Tinakamamak apalabog ti diablo adda iti likodan dagitoy apaspasamak. Ngem kaskas di nga diyo mailasin. No agtultuloy kayo agbiag iti kay kayatyo. Ket awan riknayo nga agbabawi. Matnag kayo iti palabog ni Satanas ket surutin nyo iso na ingana di impyerno. Ti kayat ken kakaiso na nga plano ti diablo ket itugot na dagiti a tao iti impyerno. Saan nga nainbag ti diablo? Aramiden na ti tao analiday. Pagbalinin na nga dakes dagiti a tao. Idalan na idati pakadadaelan da. Dayta ti dalan amapan di impyerno. Daytoy ti kayat ken tarigagay ti diablo. Awan apulos ti sao nga mangibaga nga nainbag ni Satanas. Ngarod, nasken nga maamuan nyo, nga naisilpo kayo ti dayta nga pan nakabalin, nga uray saan nyo nga mailasin ken diyo amammo. Naalilaw kayo, mapan kayon di pa nakadadael, ngem sumursurot kayo latta. Panunutin nyo ngay nga nainbag daytoy. Lukiben tayo ti Apokalipsis Kapitulo 13. Versikulo 8. Ket isu amin dagiti agnaed iti rabaw ti daga pagdadayawan danto dagijay saan ana isurat dagiti nagnaganda iti libro ti biag ti kordero ana papatay nanipod iti pannakabangon toy lubong. Kunana ditoy ti libro ti biag ti kordero. Ti libro ti biag ti kordero. Ti kordero ket isu ni Jesus. Dagiti saan nga naisurat tinagan na iti libro ti biag iti nagungar nga Jesus daydayawen danto ti animal. Ti kayat na nga sawen daydayawen danto ni Antikristo. Daydayawan danto, ket isuda, mapandamet impyerno akadwa na ida. Kasano nga maisurat tinagan mo iti libro ti biag? Maaramid to daytoy inton maborn again ka. Ti oras nga maborn again ta espiritu, maisurat meten tinagan mo iti libro ti biag. Uray kasunod kadagsen dagiti problema ti lubong iti agdama, adda kadi pay nadagdagsen ngem iti daytoy. Basaen tayo ti bersikulo 11 aging gana ti bersikulo 15. Ket nakakitaak iti sabali nga animal nga imuli manipod iti daga, ket adadu asara na akas latimay sa akordero ket agsasao idi akas dragon. Ket aramate na ti amin a kinaturay dedi imunang animal iti sangwanan na. Ket ti daga ken dagiti suamin nga agnaed ken kuana pagdaydayawan na ida idi imunang animal at isugat nang ipatay na agasan. Ket agar aramid ka dagiti dadakkel datdatlag nga uray pay pababaen na sa dilangit ti apoy nga umayo ti daga iti imatang dagiti tattao. Ket alilawen na dagiti agnaed iti rabaw ti daga, gapo ka dagiti pagilasinan ana ited ken kuana nga aramiden. Iti imatang dedi animal, akon kunana ka dagiti agnaed iti rabaw ti daga, ang mga ramid da kuma iti maysa aladawan di animal ana sugatan iti kampilan ket nagbiag. Ket naipalubos ken kuana amang ted ti angis iti ladawan dedi animal, tapno dedi ladawan ti animal saan laeng nga agsao kuma, no diket papapatay na dagop dagiti saan nga agrokbab iti ladawan daydi animal. Kunana, adda animal nga imuli manipod iti daga. No agsao ti Biblia may papan iti baybay, kayat nasa uwen isu ti entero alubong dagiti hentil. Na ilawlawag dayto iti Apokalipsis Kapitulo 17, ngem saan tayo nga umuneg dita. Ti baybay iladawan na ti lubong dagiti hentil, ket ti daga iladawan na met dagiti Israelitas. Imbaga ti Biblia iti naduma-duma bersikulo nga ti Israel ket agnaed da iti daga. Alaen da iti daga. Ti daga nga naikari kadakwada. Kukwada ti naikari daga, iso nga no kuna ti Biblia daga, ti kayat nasa wen, iso dagiti Israelitas. Ditoy adda animal nga imuli na nipod iti daga, animal nga daan dua sara. Iladawan na nga ti maysa ket pangulo ti Israel, dagiti dua nga sara iladawan na ti political leader ken religious leader. Kitain tayo daytoy.
Basahin tayo ti versikulo 12. Ket aramaten na ti amin na kinaturay, dedi imunang animal. Di imunang animal ket isu ti animal iti kapitulo 13 versikulo 1 nga isu ti Antikristo. Ket aramaten na ti amin na kinaturay dedi imunang animal iti sangwanan na ket ti daga ken dagiti su amin nga agnaed ken kuana pagdaydayawen na ida idi imunang animal at isugat nang ipatay na agasan. Kaslaki ni Jesus nga matay ngem agbiag tumanen. Daytoy ket isu ni Antikristo. May sa abanag ti kayat ko nga tandaanan tayo ditoy. Upat aribo atawenen tinapalabas. Inkariti Diyos ken ni Abraham akapuunan dagiti Israelitas nga ibaon na ti Mesias wenno mangisalakan kadagiti Israelitas. Ti sao nga Mesias ket naggapu ti pagsasao dagiti Hebreo. Griego met ti sao nga Kristo. Ti Mesias ken Kristo ket agpadada ti kaipapanan. Inkariti Diyos kadagiti Israelitas nga ibaon na ti Mesias kadakwada. Ket daytoy nga Mesias isalakan nanto ti nasyon nga Israel. Isu nga kadagiti pat aribon atawen ti napalabas dagiti Israelitas urayan da pay laeng ti yaay ti Mesias. Ngem ti problema ket imayen ti Mesias 2000 atawenen ti napalabas ni Jesus ti Mesias isu ti Kristo. Ngem dagiti Israelitas di da binigbig ni Jesus nga isu ti naibaon nga Mesias. Di dapat yan nga isu ti Mesias da. Amin dagiti pagilasinan na lawag nga ibagana ni Jesus ti Mesias. Ken paniknikan met dagiti amin nga inaramid na. Ngem ti kasasaad ti puso da ket saan nga nainbag. Di da mailasin nga managbasol da. Isuda nga mismo managbasol da ngem di da mailasin. Idi imay ni Jesus 2000 atawenen ti napalabas, imay kas Mesias amang isalakan iti espiritu, kadagiti makaammo nga managbasol da, ken dagiti makaammo nga mangbigbig ti basol da. Dayjay ti Mesias nga imay 2000 atawenen ti napalabas, ngem ti Mesias nga urayan tayo, nga agsubli kalpasan ti 2000 nga tawen, ket isu ti Mesias nga mangisalakan ti nasyon nga Israel. Ngem apay nga dagiti Israelitas ket dida na ilasin ti Mesias nga imay 2000 atawenen ti napalabas. Gapu tay ti dayta at tiempo ket dida masapol ti kasta nga Mesias. Ti amuda nga Mesias nga umay ditoy lubong ket bangunin na ti Israel nga maysa nga nasyon ken iturayan na ti entero a lubong. Ngem kaday di apanawen saan da pay akabailan nga kontraen ti Roma. At adda pay la idi ti panangituray ti Roma isu nga nagkurang ti namnamada. Ngem gaputa saan akas ken Jesus ti Mesias nga urayan da inlansada nga rod isu na iti krus. Ket nanipod din dagiti Israelitas intultuloy da nga urayan ti Mesias da uray agingga kadagitoy nga aldaw. Agingga ita saan da pay laeng nga patyen nga ni Jesus isu ti Mesias. Ijay New York, kinasaok ti driver ti taxi ang nagluganak, tanatakwatak nga Hudyo gayam. Babayan ti tulong di taga-translate ko, dinamag ko ti driver no apay asaan nga mamati ken ni Jesus. Kunana nga idolatry kano ti mamati ken ni Jesus. Kasano ti pamatim nga ti maysa nga tao ket agbalin nga anak ti Dios. Di na kano patyen dagiti kakasta nga banbanag. Kadagiti napalabas nga aldaw, idi adda pay ti maysa nga anak ko iti kolehiyo. Maysa kadagiti professor natin ang damag no kayat ko kano nga pagdagusen iti balaymi ti maysa nga estudyante nga Hudyo nga agbirbirok iti pagdagusan. Tati dati nga dagos na ket kasla saan nga maiparbengken kuana. Isu nga dinamag nano adda mabalin nga itulong ko ken kuana. Ti anak ko imbaga na kanyak dagitoy ket inanamungak met. Ti Biblia ibagana nga awaten tayo ti uray si asinno nga taga nasyon ti Israel. Immanamungak nga magidagos kada kami daytoy nga agtutubo. Upat nga bulan nga nagipagnaed kada kami ket saan mi nga pinagbayad iti kwartuna uray pay iti taraon na. Ta iti panunot ko konkonak ngano agyan kada kami daytoy nga Israelita maikanak ti gundaway nga mangibaga ken kuana ti ebanghelyo. Ngem uray anya ti aramidek di polos dimngeg. Sinuruandan anainbag sakbay nga imay taaddan nakasagana asungbat na kadagiti isu amin. Imbagada ken kuana no kasano nga sumungbat kadagiti amin asaludsod nga uray sino ti agdamag maipanggep iti Biblia. Isu nga apaman nga dumanon iti Korea dagiti mamati ken ni Jesus ket saan da nga maallo ko yan isuna.
Isu nga uray kasanuti na ramid ko nga panangasabakyan ko ana awan lata. Iti kaaduan nga Hudyo saan da amamati ken ni Jesus. Ngem kadagito yung aldaw, dakkel ti bilang dagiti Hudyo iti Amerika, ti mamatin ken ni Jesus nga isu ti Mesias ken uray iti Israel adadan Hudyo amamati ken ni Jesus. Daytoy ti pagilasinan nga ti yaay ni Jesus iti may kadwa ket asidegen. Dagiti Hudyo agur uray da iti Mesias da uray agingga kadagito yung aldaw, ngem agkamalida manen. Ti patsyenda ket dayjay palso nga Mesias, patsyendan to nga Antikristo isu ti Mesias. Kastan to ti mapasamak, takasta ti bagana dito bersikulo 12. Ket aramaten na ti amin a kinaturay di imunang animal iti sangwanan na, ket ti daga ken dagiti su amin nga agnaed ken kuana pagdaydayawen na ida idi imuna nga animal. Di imuna nga animal isu ni Antikristo. Dagiti Israelitas pagdaydayawan danto di imuna nga animal ti Antikristo nga pangulo ti United Europe. Pagdaydayawan na ida idi imuna nga animal at isugat na nga ipatay na agasan. Pagdaydayawan danto daytoy a tao nga matay ngem agbiag tumanen. Ngem apay nga aramid na dagitoy. Basahin tayo ti bersikulo 13. Ket agar aramid ka dagiti dadakkel at datlag nga uray pay pababaen na sa dilangit ti apoy nga umay ti daga iti imatang dagiti tattao. Ket alilawen na dagiti agnaed iti rabaw ti daga gapu kadagiti pagilasinan ana ited ken kuana nga aramiden iti imatang daydi animal isu dayta ni Antikristo. Akun kunana kadagiti agnaed iti rabaw ti daga ang mga ramid da kuma iti maysa aladawan di animal ano sugatan iti kampilan ket nagbiag. Kasano ang mapasamak amin dagitoy? Ti Israel ken the Unified State of Europe agkadwadan to. Dagitoy duwa nga nasyon agkadwadan to. Apaman ang makapagkakadwa dagiti nga nasyon, dagiti Israelis, awaten da ti Pangulo ti Unified State of Europe nga isu ti Mesias da. Ti Mesias da ket di Diyosen. Pagbalinen danto nga di Diyosen da. Mangipatakder danto ti dakkel nga rebulto na kadagiti kalsada ti Jerusalem. Agpakleb danto iti sango daytoy nga ladawan ken agdaydayaw danto. Makikadwanton ti Israel iti Europe, dagiti European powers ken ti Pangulo ti Unified State of Europe, mangted danto ti kari, ikarinan to ti Israel nga aywanan na ken protektaran na. Tintumit intero alubong kaguranan to ti Israel, uray pay ita saan nga nalatak a nasyon ti Israel, saan kadi iti daytan to apanawen ti Israel ket mabutbuteng kadagiti kalaban na isu nga ti Presidente ti Unified State of Europe ikarinan to ti proteksyon na. Ti Unified State of Europe imbaga na nga tulungan na ti nasyon nga Israel ngem saan. Kayat na nga agrukbabdan to ken kuana. Amuyo no kasano nga aramiden na daytoy intun umay ni Jesus pagbalinan na ti Jerusalem a capital city ti lubong. Nimet Antikristo tapno matulad na ni Jesus ijay tumet Jerusalem ti capital city na ket iturayan na ti lubong manipod ijay Jerusalem. Ita basain tayo ti bersikulo 15. Ket na ipulubos ken kuana amang ted ti anges iti ladawan de di animal tapno de di ladawan ti animal saan laeng nga agsao kuma no di ket papapatay na dagup dagiti saan nga agrukbab iti ladawan de di animal. Kitain nyo daytoy kunana day di ladawan ti animal saan laeng nga agsao kuma. Daytoy aribulto agsaon to. Nupay nabayagen nga amok ken pacheck dagiti sao ti Biblia, jak unay maawatan daytoy. Kunana nga tiladawan wenno rebulto ket makapagsao, ngem jak matukod a panunoten no kasano a maaramid daytoy. Ngem idinapanak jay Europe, pinasyer ko ti Geneva ket nakaalaak ti adal no kasano nga maaramid daytoy. Kastoy, idinapanak iti maysa nga department store. Nakitak ti maysa nga robot iti sangwanan ti information desk nga agbabaw kadagiti customer ken agsasao kadakwada na ikanak ti panunot. Kunak nga nalabit nga may santong aldaw dayjay ladawan abangunan danto iti Jerusalem ket makapagsaunto. Gaputa ti obra ket agadal ken agsao manipud iti Biblia kanayon to nga adalen dagiti makita ken mangegko iti no anyamet ti kunati Biblia. Kalpasan dayta, pimanawag ijay Europe ket napanak ijay Amerika.
Idi adag iti Amerika na awatak ana inbag no kasano nga naaramid amin dagitoy. Adda nang ibaga kanyak may papan iti counter ti maysa nga supermarket kunada nga innakitaen. Daytoy nga counter ket talaga nga computerized. Amuyo ka din ti barcode. Anyaman nga gatangem iti supermarket, ti cashier ipalasat na iti barcode ti gatangem iti scanner, ket maamuam no anya dayjay agraman ti presyo na ta na i-record da amin sa jay. Ngem ti imbagada kanyak a supermarket no maibatog ti ginatang mo iti scanner, ti computer ket agsao kano. Ti computer ket agsao kano. Dagiti kagayem ko imbagada akasta iso nga napanak, takayat ko apadasen. Pimili ak iti kayat ko agatangen ket impan ko iti cashier ket binuyak ti aramiden ti computer. Ket agpaiso. Nagsao ti computer ket kunana $2.15. Nakaskas daaw. Idilimasat amin ang dagiti ginatang ko imbaga na amin ti bayadak. Naawatak nga rod no kasanong agsaon to ti rebulto iti Jerusalem. Mangikabil danto iti computer iti uneg na. No mangikabil da ti computer ken loudspeaker iti uneg ti rebulto talagang agsao iti napigsa. Ada tao nga mamukunay nga agnanaed iti Hawaii. Agpareho kami iti pamati. Naggraduar iti yon sa university, maysa kadagiti nalatak ng Universidad iti Korea. Napan nagtrabaho iti American Navy iti Hawaii, nagretiro isunan, ngem nagtrabaho iti akas American Navy. Maysa nga aldaw, dinamaguken ko ana no anya ti trabaho na akas American Navy. Ket kunana nga agtugaw iti sangwanan ti computer, ket kasasao na daytoy. Ti kunati gayem ko, no madama kanong agtrabaho, ket adamang mangeg na nga rimpadek nga umay, nga agturong iti ayan mi, ti computer na, ibagbaga na ken kuana no siya sinno, ti umay. Dagitoy, ken dagiti addu mga impormasyon, ket addada aminen iti computer. Panunutin tayo dagiti bersikulo ana isurat iti Biblia. Dagitoy nga bersikulo ket naisurat dan sa nga 1900 agasot atawenen tinapalabas. Kadagidingal aldaw awan pay ti mangpanpanunot iti kasla iti computer. Ngem kunana ditoy nga mangbangon da iti rebulto nga agsao. Saan nyo kadi apatyen nga ti Biblia ket pudno? Basaen tayo dagiti sumaganad nga bersikulo. Apokalipsis kapitulo 13 bersikulo 16 aging ganat bersikulo 18. Ket pamarkaan na dagiti suamin, babasit ken dadakkel, babaknang ken napanglaw, dagiti siwayawaya ken dagiti paad-adipen. Tapno adda marka iti imada a makannawan wenno iti muging da. Ket tapno awan kumati tao a makabalin a gumatang wenno aglako, no dilaeng daye addaan marka. Di dinagan ti animal wenno di bilang tinagan na. Adtoy ti kinasirib. Ti addaan pan nakaawat, imutektekan na kumati bilang di animal. Ta iso ti bilang ti may sa atao, ket ti bilang na innem agasot, innem apolo ket innem. Kitain tayo ti kunana ditoy. Maysan nga aldaw, tunggal maysa, dagiti babasit ken dadakkel, nabaknang ken napanglaw, siwayawaya ken paad-adipen, ket awaten danto ti marka iti makannawan nga imada, wenno iti muging da. Dayta ti kunana ditoy. Adamagasin nga kayat ko nga ipakita kada kayo. Stern tinagan na. Maysa daytoy a German magazine. Masiguradok nga ammo yun dagiti na ikabil nga marka ditoy. Dagitoy ket barcode. Daytoy nga magazine ket naaramid iti 1984. Adda artikel ditoy nga magazine nga ibagana nga adda kapada iti binasa tayo itay. Iti uneg ditoy ang magazine adda pay sa bali nga ladawan. Kitain yo daytoy. Makita tayo ditoy ti grupo dagiti tattao nga adda na iprinta nga barcode iti ulo da. Kas kinunakon daytoy nga magazine ket taga Germany. Idi na ipublish daytoy ti gobyerno ti Germany ket adda plano na ti mang census iti populasyon. Plano na ti mga ramid ti detalyado a population census. Naikabil ijay ti 84 nga suludsod may panggep iti pribado a kabibiyag ti tunggal tao.
At dapay sa baling artikel nga ipakita kada kayo, ngem nalabit diyo ang mabasa. Naggapo dayto iti Korean newspaper. Report iti population census ang naaramid iti Korea sumagmamano atawenen tinapalabas. Naadaw daytoy manipod iti Chosun newspaper. The headline na daytoy ket preparations underway to feed computers with 78 personal details about each citizen. Ti gobyerno ket naiplano dan nga remidan na daytoy apan nagsensus. Ngem may sa daytoy nga makadael iti pribado a biag dagiti tao ken adu nga tao ti saan nga mangayat kadaytoy nga sensus. Isu nga insardeng da paylaeng. Adda 78 nga salsaludsod no pagtitipunen da amin. Insardeng da paylaeng road, nalabit iti masangwanan, tunggal maysa ket mapilitan iti daytoy a census. Ijaymet Germany, iti planplanuenda ti mga ramid iti census nga addaan 84 asal sa lunsod, adumet a tao ti di mangayat iti dayta a kapanunutan. Imbilang damet a panang dadael iti pribado a biag ti tao. Dagiti saan nga rod amayat iti dayta a kapanunutan, ket aduda. Ti rason no apay nga deta nga sensus ket implano da, isu ngamin ti panangalad da iti impormasyon para iti maisagsagana nga marka, isu nga inbaga ti libro iti Apokalipsis. Idi napiitak pa iti Amerika, adda nangited kanyak daytoy. Kas iti mabasa yo, kunanay ti kastoy, The Mark of the New World Order. Dahito yung artikulo ibaga na nga adda baro a computer chip nga maararamid. Ti kadakkel na ket kasla iti bukel ti bagas. Ket mabalin nga maikabil iti uneg ti kudil ti ima, wenno iti muging. Kasla bagas laeng ti kadakkel na. Daytoy ket saan pay unay nga nabayag ti pannakaaramid na. No daytoy nga chip ket may kabil iti uneg ti kudil ti muging wenno iti ima. Daytoy nga banag ket may konektar to babaen iti satellite master computer. Apaman ang may kabil iti tao daytoy a marka ti computer ket mabalinan nga maamuan ti adda iti tao. Amuna oray sa denno ti papanan na. Daytoy ket nabayagen nga adda iti Amerika. Isu nga naaramid daytoy nga artikel. Adda pay adu nga clippings ko nga iparangko kada kayo. Kitaan nyo daytoy maysa. 666. Daytoy ti ibagbagak nga marka. 666. Ti marka nga 666. Dagito ito nga laldaw ket kaslamet la iti panagbibiyag tayo ita. Basaen tayo manen ti bersikulo 16 ken bersikulo 17. Ket pamarkaan na dagiti suamin babasit ken tadakkel, babaknang ken napanglaw, dagiti siwayawaya ken dagiti paad-adipen, tapno adda marka iti ima da amakannawan wenno iti muging da. Ket tapno awan kumati tao a makabalin a gumatang wenno aglako, no dilaeng dadya addaan marka, dedinagan ti animal wenno dedi bilang tinagan na. Kunana ditoy ngano awan ti marka, saan ka nga makagatang wenno makapaglako. Saan nga mabalin ti financial transaction? Dayjay addaan marka, day dinagan ti animal wenno day di bilang tinagan na. Daytoy nga marka ket numero tinagan ni Antikristo. Dayta tinagan na 666. Ita basahin do ti bersikulo 18. Adtoy ti kinasirib. Ti addaan pan nakaawat, imutektikan na kumati bilang day di animal. Ta iso ti bilang ti maysa a tao, ket ti bilang na innem agasut, innem apolo ket innem. Kunana ditoy, adtoy ti kinasirib. Idi inrugi tayo nga adalan ti libro ti Apokalipsis, binasa tayo ti kapitulo 1. Nagasat ti bumasa ken dagiti agdengeg kadagiti sasa o ti padto ken salimet metanda dagiti banbanag anay surat ken kuana. Ita nga aldaw,
Maaddaan ka ti gundaway nga umawat ti dua kadagitoy nga bendisyon. No di mo naamuan ti kuna ti Biblia, no di mo nabasa ti sauna, no di mo nangeg ti kuna na ditoy, di mo met kumanaamuan dagitoy abanbanag saan ka di? Naibaga amin dagitoy iti libro ti Apokalipsis. Dagiti na isurat ditoy ket maararamid ita iti lubong. Ngimno saan mo nga ammo ti kunana ditoy libro ti Apokalipsis, di mo met maawatan dagiti paspasamak iti aglawlaw mo. Ita ad-adalan tayo ti libro ti Apokalipsis. Ket addada na inayonen a kinasirib manipod iti pinanid na. Anya dagito nga kinasirib. Isuda dagito ibagbagak kada kayo ita. Amuyon ti marka dadya kinagan ti 666. Ngimapay nga 666 tinagan na. Adda talaga nga makagapu ti daytoy. Adda kay papanan dagiti numero iti Biblia. Ti 3 irepresentaran na ti Dios. Ti met numero 4 irepresentaran na ti lubong. No pagtipunan ti 3 ken 4 agbalin nga 7. Iti Biblia perfect number ti 7. Ti 6 adda iti babaen ti 7 irepresentaran na ti tao ken ibagana nga saan nga perfecto. Daytoy ngay 666. Anya ti kahit nga sawen, dagito'y talo ang numero. Daytoy tay tao nga inaramid na ti bagina nga Dios. Inaramid na ti bagina nga isukat Dios. Isu dayta ni Antikristo. Tao ngem pinagbalin na ti bagina nga Dios. Isu ti addaan itinagan nga 666. Ket ito rayan nanto ti entero alubong. Kitain tayo ti sabali a bersikulo ti Biblia. May kadwa nga Tesalonica Kapitulo 2. Masarakan iti baro atulag. May kadwa Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 3 ken 4. Di kayo paanlilaw iti uray siya sinno, iti uray anyaman, tadinto umay no di pay umuna ti panaglikod, ken maiparangarang ti tao ti basol, ti anak ti pannakapukaw. Isu asumalungasing ken agpalangguad abumosor iti suamin amanagan Dios wenno tinairukbab ket iti kasta agtugaw iti templo ti Dios nga agparang akasla isu ti Dios. Kitain tayo daytoy. Dagiti Hudyo ket bangonen danto man ti templo. Nakasaganan dagiti usarenda. Ket intun malpas ti tao nga naawagan ti Antikristo agtugaw to ket kunaen nanto nga isu ti Dios. Agparang akasla isu ti Dios. Tinagan na ket tallo nga 6. Tao isu na ngem agparang to akasla Dios. No kitaan tayo dagiti mapaspasamak iti lubong tayo iti agdama, makita tayo nga agturong daaminan iti daytoy nga direksyon. Nakasagana aminen, kitain nyo dagiti computer sila inginen. Nanipod na invento ti computer, nakaskasdaawen ti napalalo ang nagdurasan ti lubong. Ngem adda palimed ang nakalimeng iti likodan amin dagitoy nga computers. Dagiti makaammo nalakadalaeng ang makita dagiti palimed nga adda iti computer. Ket numapan ka dagiti dakas katattao sa anton anatalged dagiti palimed nga adda iti computer. Dagiti computer ket nabileg da nga talaga. Naikabil pa yan ijay dagiti kinasirib ti tao. Iti udina tinto computer ti adan pan nakabalin amang kontrol ti lubong. Iti masakbayan no adda kayat mga gatangen saan mon ang masapol ti kwarta. Jay marka nga da iti ima wenno iti muging ket isundo ti aramatem a paggatang. Lumasat kalaeng jay check-out counter, basahin da dagiti barcodes ket automatic ton ti transaksyon. Dagiti kwartam adda da jay bangko ket ti computer ti makaammo nga agkwenta paraken ka. Into nagsweldo ka, ti sweldo mapantulat ta iti bangko. No adda kayat mo agatangen, ti kwartam may kisayto iti depositom, babaen ti dayto amarka. Magatang mo to amin na kayat mo, babaen ti dayto amarka. Pagplete mi ti bus, pagplete mi ti aeroplano. Amin, urayan niya, dayto ti panawen nga gururay kada tayo iti masakbayan.
Di tayo madmadlaw, madamdama adaditan. Saan ka di nga ti Biblia ket pudno? Adda tayo ita iti panawen nga computer ti ad-addan nga agturay. Awan ti oray siya sino a tao ang makabalin nga lumiklik iti control ti computer. Kas iti naibagakon, apaman ana ikabil ti computer chip akas lakadakkel ti bagas iti uneg ti kudil, iti muging wenno iti kanawan nga ima, saanen ang narigat a biruken oray sa dinno ti papanan na. At ako piyak nga issue ti Business Week magazine ditoy. Iti dayto nga issue nakitak ti may saan napateg unay nga artikel. Basit laeng dayto nga artikel ngem ti kunana nga ti may sa pagbaludan iti Amerika inrugidan nga rukoden dagiti balod iti tamper resistant nga pulseras. Iti damo nga isiserekda iti pagbaludan, maala ti fingerprint da ken mapicture da babaen ti electronic scanners. Dagiti digital nga langada ket maikabil da iti personal data dagiti balod iti computer network. Ngem ti computer mangiprinta ti armband dagiti balod nga saan laeng ati picture da ti maikabil no diket maikabil pa iti personal barcode symbol da. Dagiti opisyal ti pagbaludan adda kadakwara ti record dagiti balod kabayatan nga adda iti pagbaludan. Babaen ti panakaaramat ti computer amang basa ti barcode. Naisurat amin dagitoy iti Business Week magazine. Dagiti met animal ti computer system ket maararamat metten kadakwada. Dagiti animal iti daduma paset ti Amerika ininject da ti basit a computer chip iti uneg ti kudil nga adda iti likod ti tenged ti animal. Isungano ti animal ket mapukaw wenno takawen da nalakalaeng a masarakan. Kastamet dagiti luglugan. Mabalin niya ikan ti computer chip tapno no bilang adamang takaw na lakalaenginen a masarakan. Daytoy a teknolohiya ket maararamaten. Maararamaten kadagiti animal ken dagiti material a banag. Ngem iti saan a mabayag maaramat ton daytoy ti tao maysa a computer chip ti maikabil to iti uneg ti kudil wenno ti muging da wenno ti kanawan nga imada. Ngem ti problema nalabit nagdingdingig ka iditi sa ti Biblia ngem nagsardeng ka ket saan ka ana isalakan. Ket may santungal daw, dagitoy mangrugidan ton ama pasamak, ket maamuam amasapul mon ti mamarkaan. Inton dumanon dayta panawen, sigurado nga madanagan kanto. No padasem ti aglemeng, awan met nga rod ti mabalin mo apapanan. Anya ti baga ti Biblia mapasamak kadagiti tao adin na kayat ti mamarkaan. Ti lewenda ket putulan da ida. Ti Antikristo papatayan nanto ida. Ti Apokalipsis kunana nga ni Antikristo adda bileg na apamatay agur uray daytoy kadakwada. Nalabit pan panunutem daytoy. Okay, apay nga jak awaten kumadayta ket adda ditan, nalabit a pagsaya atak pay ket dayta. Amin abanag ket pagsayaatan to dagiti tao nga adda markada. Amuyo no apay sa andanton a madanagan kadagiti mannanakaw. Ngamin, naidulin ti kwartam, itamuging mo. Awan ti makatakaw iti kwartam, uray ikatenda ta ulom. No ti markam ket adda ta imam, uray putdenda, saan damit la maaramat. Ti kwartam ket naikabil itamuging mo, ken ita imam. Saan kanto na madanagan kadagiti mannanakaw? Agbalinton nga cashless society, ti lubong. Saan ton amatakaw, dagiti mangtakaw iti kwartam. Ngim anyat na pasamak, napamarkaan ka. Basahin tayo. Ti Biblia tayo. Apokalipsis, Kapitulo 14, versikulo 9, aging gana ti versikulo 11. Ket sa baling anghel, dedi may katlo, sinurot na ida akon kunana iti dakkel at timek. No ti asin numan a tao agrukbab iti animal ken iti ladawan na, ket pamarkaan iti muging na wenno iti ima na, isumet uminumto iti arak ti pungtot ti Dios nga adda anay sagana nga awan anyaman alalaok na, iti kupa ti pungtot na, ket matuok to iti apoy ken asufre, iti imatang dagiti santong anghel na, ken iti imatang ti kordero. Ket ti asuk ti tutuok da agpangpangato iti agnanayon, ket awan ti panaginanada iti aldaw ken rabii,
dagiti agrukbab iti animal ken iti ladawan na ken uray siya sino nga umawat iti marka tinagan na. Kitain tayo ti kunana ditoy. Anya ti mapasamak na uwatem ti marka? Maitapwak ka di impyerno, saan ka di? Amin a tao nga umawat iti marka, maitapwak iti impyerno. Isu amin, awan mailaksid. Apay nga amin nga umawat iti marka, ket maitapwak iti impyerno? No inawat mo ti marka, kayat nasawen, nagbalin ka nga maysa kadagiti kadwa ni Antikristo. No inawat mo ti marka, ipakita na nga nagbalin kan akukuha ni Antikristo. Ni Antikristo iso ni Satanas. Ni Satanas ket para ijay impyerno. Naparso ati impyerno, aparaken ni Satanas ken ti diablo. Dagiti adda ken ni Satanas, mapandanto medyo impyerno, saan kadi? No awatem ti marka, kayat na nga sawen nga kukuanakan ni Satanas. Daytoy ti rason nga maitapok ka iti impyerno. Saan nga gapo kanyak daytoy? Dayta ti kunana ditoy. Ti Biblia ket isu a talaga ti sao ti Dios. Ket manipod iti kayat ti Dios a maaramid, addamet plano na ti pannakadusa ni Satanas. Ni Satanas ket madaman na nga kontrolon ti lubong ita. Ngem uray no kasta, may santo nga aldaw, mabayadan ton ken kuana. Kadagitoy nga adal, kitaen tayo ti wagas no kasano nga mabayadan ni Satanas. Naitalek kini Adan ti lubong, ngem inagaw ni Satanas ken kuana. Inlako ni Adan ti lubong ken ni Satanas, isu nga masapol ang mabayadan ni Satanas, tapno maagaw ti lubong ken kuana. Ti wagas apan nakabayad ken ni Satanas, isu ti panakalukat dagiti selyo ken dagiti mapasamak to ditoy daga. Intun ni Satanas ken dagiti kakadwanan ket madusadan, iti naduma-duma nga wagas, daytoy lubong ket maagaw ton manipud ken kuana. Basahin tayo ti umuna nga Juan kapitulo 3. Umuna nga Juan kapitulo 3. Umuna nga Juan kapitulo 3 bersikulo 8. Ti agaramid iti basol kukwa ti diablo, tananipod iti damo ti diablo agbasbasol. Gapu itoy apanggep na iparangarang ti anak ti Dios tapno pukawen na dagiti araramid ti diablo. Basaen tayo maminsan pay. Ti agaramid iti basol kukwa ti diablo, tananipod iti damo ti diablo agbasbasol. Gapu itoy apanggep na iparangarang ti anak ti Dios tapno pukawen na dagiti araramid ti diablo. Kitain tayo daytoy. Apay nga imay ti anak ti Dios, imay tapno pukawen na dagiti araramid ti diablo. No saan nga dadaelan nga muna ti Dios dagiti aramid ti diablo, saan nga mabalin nga maisubli ti lubong ken kuana. Madadael nga muna ti aramid ti diablo, kalpasan na ti lubong mabalinton ang maisubli ken kuana. Isu nga ti rason nga ni Jesus, ti anak ti Dios imay ditoy lubong, ket tapno pukawen na dagiti araramid ti diablo. Kitain nyo ti umuna nga paset dati nga bersikulo. Ti agaramid iti basol, kukwa ti diablo. Kabayatan nga basbasaem dagito nga bersikulo, kitain man ana imbag deta bagim. Damagim ita bagim no ada nagbasulam. Mabalin nga nadagsin nga basol dayta, wenno basit. Saan na ako na ditoy nga dayta nakaaramid iti nakaro nga basol ket kukwa ti diablo, saan? Ngimti ko na ti agaramid iti basol ket kukwa ti diablo. Isu nga, uray nga rod kababasitan a basol ti naaramid mo, kayat na asawen, kukwa na ka ti diablo. Nalabit ako na apay akasta, iti nagbasol ni Adan,
Dagiti sa uni Satanas ti simrek iti puso na. Dagiti sa ti Diablo ket basol. Dagiti sa ti Dios ket nainbag, basol dagiti sa ti Diablo. Managbasolen ti tao apaman a mayanak. Kas tinalpas kon ngem lawlawag ti basol ket naipasa babaen ti daray ti ama iti anak, isu a mayanak tayo amin ito'y lubong a managbasol. Ti basol ket agtartarayan ka dagiti dara tayo, nanipod idi aldaw apan nakayanak tayo. Awan ti makuna a managbasol, gaputa na sursuro na ti agbasol. Nupay kasta, adda basol a masursuro ti tao nga aramiden, ngem kinapudno na ti basol addan asigod kadagiti uneg tayo. Adda kadigurayo, iti sabali a tao ta adda nangisuro kada kayo? Uray, amuyo lang aro din, adakes ti gumura, ngem kaskas di akagurayo ida. Amom adakes ti agpungtot, ngem apay nga adda pungtot itauneg mo. Apay akas jay. Gapo iti basol nga adda iti unegyo. Apay nga adda ijay ti basol. Ngamin, naipatawid da ito'y babaen iti dara. Dagito'y ko natayo, nga napudot ti panagdardara na. No adda kagura ti tao, pagamumlatan tabumtak ti pungtot na. Naggapuan dati napudot nga dara. Gapu iti basol nga naipan iti dara. Ket ita agtartarayan kadagiti ururat tayo. Ti basol nga adda iti dara, ipakita ti aramid. Panakikamalala, panagtakaw, panagulbod, gurang-gura, ken amin nakita ti basol. Naggapu da amin iti dara, nang rugi da amin manipod iti dara. Dahito iti rason, nga ti tao ket agbasol. Ken, dahito met ti makagapo no apay nga ti tao ket kukwa ni Satanas. Kunana, ti agar aramid ti basol ket kukwa ti Diablo. Mabalin adeyo kayat adenggen dagitoy. Ngem masapul nga sangwem dahito akinapudno, ket akseptarem ti pudno. Ita lang anangeg ko amin dagitoy nga makitak nga kukuanak gayam ti Diablo. Ragragsagek pala yung tagbibiyag dito'y lubong, agbibiyag kas pagayatak, jak amo nga kukuanak gayam ti Diablo. Banag adiyo kayat kuma adinggen, ngem kayat yuman ken saan, awan maaramidan nyo, masapol nga amwen nyo daytoy. No diyo na amuan ti adda iti masakbayan, awan met ti aramiden nyo alumiklik iti gasat iyo. Saan ka di? Itataam mo nga kukwa na ka ti Diablo, mang birok ka ti dalan nga pagliklikam, manipod iti panangituray ti Diablo. Kas iti wagas, nga isuro ti Biblia nga panangliklik. Kastat kinasayaat, ken kinapateg ti Biblia. Manipod pan nakaiyanak ko, kukwa ken iturturayan na kon ti Diablo. Ngem kasano nga taitan nga maliklikak, ken maitarayak ti bileg ti Diablo. Isuro ti Biblia ti panangliklik iti Diablo. Ngem adut agkuna nga ti Biblia ket di na amo ti ibagbagana. Ti amo da ket naornos laeng nga daan nga istorya, isu nga di da kayat abasaen. Ket gapu ta di da kayat adenggen ti ibagbaga ti Biblia, di damet masarakan ti dalan ti kinainbag. Ti Roma 10:17 kunana, iti kasta ti pamati agtaod iti panagdingeg, ket ti panangdingeg agtaod gapo iti sao ni Kristo. Ti ammo ti taon agkararagdat iti dog ken napigsa, tumaod kano ti pamati kadakwada. Ngem saan nga kasta, ore kasanot pa nagkararag mo, saan na basta umay ti pamati iti uneg mo nga kasta. No di ka maannadan, ti pamatim agin inot nga agpukaw. Kasla sa bali, saan ka di? Ngem dagiti tattao, aramidan da akasa na santuan dagiti langada into nagkararag dagit kunada, Apo Diyos, Apo Diyos. Ngem da ito'y iparang nalaeng nga agkurang atalaga ti pamati da. Panunutem ti may nga ubing ang nakatugaw iti abay ni inana. Adda ti inana, ngem kaskas di nga ti ubing ket adda latadanag ken buteng na.
No kastoy ti panagugugali ti ubing, kayat na nga sa awen, awan at talaga ti talek na kininanang na. No agtalek kinanang na ti ubing, intalek na kumaaminen, dagiti pagdandanagan na. Agingga nga da iti abay na, awan na pulos ti problema na. No adda ni nanang na ijay, agay ayam ko mga agingga iti kay kayat na. Kasta ti pamati, kasta ti ubing nga adda pamati na. Adu pay laeng ti di makaammo ti makon ko na akararag. Di daammo ti kahit asawen ti kararag. Panunutin tayo nga detoy. Nabasa tayo nga si sinuman nga garamit iti basol ket kukwa ti diablo. Anyat kahit na nga sa uwen daytoy. Di ka nagdadael ti panawen. Likli ka mon ti diablo iti kapardasan na mabalin mo nga aramiden. Talawam. No awanem dati a problema uray may salaing aldaw to nga awan talnana, aldaw nga nakaamamak. Basahin tayo ti Efeso Kapitulo 4. Versikulo 30. Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Kapitulo 4, versikulo 30. Ket di kay pagledaangin ti Espiritu Santo ti Dios, isu apakamarkaan nyo ana isagana iti aldaw ti pannakasubbot. Basain tayo manen. Ket di kay pagledaangin ti Espiritu Santo ti Dios, isu apakamarkaan nyo ana isagana iti aldaw ti pannakasubbot. Naamon tayon nga adunto dagiti umawat ti marka iti muging da ken iti imada, ngem adda pay sa bali ditoy. No adda markam itamuging mo wenno ta imam, kayat na nga sa awen kukuha na kayon ti diablo. Ngem kitaen tayo ti kunana ditoy. Ket di kay pagleddaangin ti Espiritu Santo ti Dios, isu apakamarkaan nyo ana isagana iti aldaw ti pannakasubbot. Ti marka ti Espiritu Santo, ket isu ti selyo ti Espiritu Santo, ken kabaliktad ti marka nga 666. No adda selyom ti Espiritu Santo, kukuha na kayo ti Dios. Kukuha na kayon ti Dios. Anak na kayon ti Dios. Iti kasta, awanen ti gundaway nga awaten niyo pa iti marka ni Antikristo. Awanen Apolos. Saan yun nga awaten ti marka? Anya ti piliem, daytoy wenno di sabali. Adaken ka no paselwan ka ti Espiritu Santo wenno awatem ti marka ni Antikristo. Anya ti piliem kadagito nga dua. Masapol nga may salaeng ti piliem. Tinapalabas nga tawen at adua nga bimisita iti opisina. Dagitoy dua imay dakkinita. Ti maysa ket taga Argentina, taga Korea met ti maysa. Dahiti taga Korea ket miyembro mi, nga nabayagan niya gat atendar iti iglesia mi. Ti miyembro mi intugot na ti taga Argentina, tapno makita nak kano. Agbayaw da dagitoy, ngem ti taga Argentina, miyembro ti Sabatista, ngem agpadada nga makaammo iti libro ti Apokalipsis. Ket nagsarsaritaan dan, ti may panggep iti daytoy. Ti taga Argentina ipapilit na, asaanin ang pagdanagan ti panangawat ti marka. Kunana, nga no agtaeng iti banbantay ti Argentina, saanin nga nasken nga mamarkaan pay. Ti amuna, ket no umadayo ka dagiti opisyalis ti gobyerno ken sibilisasyon, ket saanin nga masarakan. Agtalon tapno adda pang suportana kano ti bagina. Iti kastoy, maliklikan na kanon ti agmarka. Ket pinadas nang allukoyan ti bayaw na, tapno sumurot ken kuana, ti amuna ket matulungan na. Ngem ti miyembro mi, amuna nga saan na mabalin, isu nga intugot na tapno maallukoy ko. Inaramid ko ti kabailak, ngem napaayak. Iti kamaudyanan na, pimanaw latan.
May salaeng ti pamuspusan tapnon di ka mamarkaan. Isu ti selyo ti Espiritu Santo. Ngem anya ti kahit asawen ti pan nakaselyo ti Espiritu Santo. Isu ti pan nakaisalakan ti Espiritu. Basahin tayo ti Efeso Kapitulo 1. Versikulo 13. Efeso Kapitulo 1, versikulo 13 ken 14. Isu ada kayumet, idinto ang nangiganyo ti sao ti pudno, ti ebanghelyo ti pannakaisalakan nyo, isumet idinto ang namati kayo, namarkaan kayo iti Espiritu Santo ti kari. Isu ti tanda ti tawid tayo, ang maipaay ti pannakasubot, ti sanikwa ti Dios, ang maipaay ti dayaw, ti dayagna. Kadagitoy ngal aldaw, adu dagiti makigimgimong ken mapan iti iglesia ken patpatsyenda ni Jesus. Adadwa laeng a klase ti pamati. Ngimbasit laeng a tao ti makaammo, dahito dua a klase ti pamati. Adapay may sa alibrok ditoy. Napauluan iti The Salvation of God. Ti panangisalakan ti Diyos. Kit insurat ni Oswald Smith. Ni Oswald Smith natayan iti sumagumano nga tawen. May sa Doctor of Theology, ken isu tinangbangon ti People's Church iti Toronto. Ken insurat na pay daytoy a libro. Nabasak daytoy a libro kalpasan ti pannakaisalakan ko. Idi na isalakanak, ti biyag ko nagbaliw anamin pinsan, nasarakak nga jakmeten ammo ti agsermon. Napanak iti may nga bookstore, nga agbirok iti ideas. Ket nakitak dayto a libro ana ipataros iti Korean. Ni Oswald Smith nagrigat met. Pinadas na ti amin nakabailan na, ti panagbirok na, ti panakaisalakan na. Nakikimgimong nanipod kinaubing na, ngim idi mangrugi a dumakkel ken tumaeng, ammo na nga mamati, ngim saan na masigurado no mapan iti langit wenno iti impyerno, awan ti inanaman na. Idikwan, insardeng na ti panagadal na, ket napanen nangas kasaba. Ti amuna no aramiden na daytoy, maawat na ti inanama nga birbiruken na. Nagtrabaho ti kastaunay iti panangas kasaba na, ngem kan kanayon akon kunanay ti puso na, wen mamati ak, ngem mapanak nga ta iti langit wenno infierno. Daytoy akanayon ti saludsuden na, adi na amo ti sungbat na. Kalpasan na naisalakan ti panagbasbasa na kadagiti libro. Iti daytoy a libro, saritain na dagiti 5 a klase ti tattao at ti amuda mapanda iti langit, ngem di da makadanon dagiti 5 a klase nga tattao nga naisurat iti daytoy a libro. Daytoy a libro ket naipataros iti Koreano nga ti paulo na The Country I Love the Most. Jak amon no adda pala ang iti bookstore daytoy. Kinunak itay nga adda 2 a klase ti pamati. Ket masapul nga ikonsidera tayo tinagdumaan dagitoy dua. Umunangem ti amin, adda pamati nga kunaen tayo ti intellectual knowledge. Ti Diyos si bibiyag, pinarsuan na ti lubong, ni Jesus anak ti Diyos, adda langit kin impyerno, ken dumapay. Dagiti tattao amuda ken patsyenda amin dagitoy. Ngem awan ti makapan iti langit, iti kastoy a pamati. Siyempre, naskenmet nga madaan tayo ti kastoy a klase ti pamati. Ngem masapul a mapantaw ti dayo sumaganad a klase ti pamati. May saan nalatak nga ebanghelista tinagkuna nga ti pannakaisalakan ket 30 cm ti kaadayuna. Daytoy 30 cm ket isu ti distansya ti ulo ken ti puso. Ti pamati nga day ti ulo yo, masapul nga sumrek iti puso yo, daytoy ti kunana. Anyat ket nga sawen daytoy, ti pamati ket aggapu iti konsyensya. No patyenyo amin, ngem ti konsyensyayo ket tiribuken na kayo, agtungpal kayo dyan pierno nga awan dua-dua. Mabalin nyo apatyen ti Diyos. Mabalin nyo apatyen ni Jesus. Ngem masarakan nyo nga dagiti konsyensyayo ket tiribuken na kayo kas iti dati. Nga inton agkararag kayo ket kunayo, Uapo Diyos, pakawanem dagiti basbasol ko.
Numatay kayo titong palyo ket ija impyerno. Ngamin, uray patsinyo ti panunotyo, ti pamatiyo di na madanon ti konsensyayo. Daytoy ti gapo na nga awan ti talna iti konsensyayo. No ti pamatiyo ket sumrek iti konsensyayo, addan to pudno atalna iti konsensyayo. Dayta ti pudno a pamati. Kadagitoy nga aldaw, adu dagiti tao nga patsyenda ti Dios ken ni Jesus, ngem ti konsensyada ti lapedda. Ti diablo ket alalilawen na ida. Naalilawag met iti kasto idi. Sakbay ti pannakaisalakan ko. Idi sakbay ti November 18, 1961, namati ag idin. Pinatik ti Dios ken pinatik 100% ti Biblia. Adut may kabesak nga bersikulo ken uray pay kadagiti basbasaen mi. Siak ti tao nga managkararag ken pudno a mamati. Ngem ti problema ket awan apulos ti talna ti konsensyak. No simreken ti pamatim iti konsensyam, addan mangidalan ken kay ti pannakaisalakan. Ti konsensyam ti pagtrabahuan ti espiritum. Sublianan tayo ti bersikulo 13. Isu ada kayo met idinto ang nangiganyo ti sao ti pudno, masapol adenggem ti sao ti pudno tapnon mamati ka. Ti ebanghelyo ti pannakaisalakan nyo, isu met idinto ang namati kayo, namarkaan kayo ti Espiritu Santo ti kari, maselwan ka ti Espiritu Santo. Ti problema, kasano ang maselwan kayo ti Espiritu Santo? Kasano ang maselwan kayo ti Espiritu Santo? Dagiti naselwan ti Espiritu Santo ket tattao ida ti Dios. Dagiti met imawat iti marka nga 666 iti muging da wenno iti imada ket kukwa ida iti diablo. Kumporme ti kayat mo. Panunutem daytoy. Daytoy ket talagang importante a masapol a sangwen. Kayat mo kadi nga awaten ti marka ti Espiritu Santo? Wenno awatem dati computer chips nga maikabil iti uneg ti kudil ti muging wenno ima. Daytoy ti saludsod aparaken ka. Napateg unay dati a saludsod nga masapol a sangwen itong galtao iti daytoy alubong. Tunggal maysa nga adamarka na nga 666 ijayda impyerno. Kuna daytoy ti Biblia. Dagiti amin asasao ang naisurat iti Biblia 2000 tinapalabas ket matungtong paldan kadagitoy ngal aldaw. Saan nyo kadi paylaeng apatyen ati Biblia ket pudno? Sapay kuma tadinengegyo kintoy liplipatan dagitoy asasao. Sapay kuma taidulin nyo idaamin itapanunot yo kabayatan di panagbiagyo kin addada kuma iti uneg ti puso yo.